Сайыҥҥылыы саймаархай үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, саха телевидениетыгар саамай эрдэ уһуктар саҥа күн биэриини саҕалыыбыт уонна бүгүҥҥү үтүө күҥҥэ эһиги сарсыардаттан күн алгыһын иҥэринэҥҥит бу күнү бэрт диэн таһаарыылаахтык, көдьүүстээхтик көрсөрдүү бэлэм буолуҥ. Студияҕа үлэлии кэллим мин ыытааччы Ньургуйаана Ботуева. Бүгүн бэс ыйын тохсус күнэ, нэдиэлэбит күнэ чэппиэр буолар. Бүгүҥҥү үлэ-үөрэх күнэ таһаарыылаах буолуу, онон бүгүҥҥү сайыҥҥы саймаархай күҥҥэ төрөөбүт күннээх, эбэтэр эһиги нэһилиэккитигэр, улуускутугар туох эмит үтүө тэрээһин, үтүө сонун баар буоллаҕына тута биһиги WhatsApp илдьиппитигэр ыйытыыларгытын даҕаны, этиилэргитин даҕаны, эҕэрдэлэргитин даҕаны суруйа ыыта олорооруҥ. Оттон бүгүн дьоллоох Дьокуускай куоракка эмиэ сырылаччы күннээх, сылаас, куйаас күн үүннэ, онтон атын улуустарга, нэһилиэктэргэ күн-дьыл туруга хайдаҕый билсэбит. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэринэн бүгүн бэс ыйын тохсус күнүгэр сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 13 сүрбэ кыраадыс итии, күнүһүн сүрбэ сэттэ. Илин эҥэр улуустарыгар 13 сүрбэ, күнүһүн сүрбэ 5, сүрбэ 6. Соҕуруу улуустарга 10, 11, күнүһүн сүрбэ 5. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 6 чааска 16, 17, күнүһүн сүрбэ 2, сүрбэ 6. Өлүөн алын тардыытынан сарсыарда 5, күнүһүн сүрбэ 3, сүрбэ 6. Арҕаа улуустарыгар 11, 12, күнүһүн 15, сүрбэ 8. Халыман Дигир улуустарыгар 1, 12, күнүһүн 12, 17. Дьааҥыга 8, 11, күнүһүн 11 сүрбэ, хотугулуу арҕаа улуустарга 7, 11, күнүһүн 12, 16 градус итии. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 17 градус сылаас, салгын баттааһына 761 миллиметргэ тэҥнэспитэ. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 3-8 метрэҕэ тиийэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Бүгүн күнүс сүрбэ, 8, 30 градус куйаас буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэр. Чэбдик, чэбдик салгыннаах үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит билигин уһуктаат даҕаны тута сарсыардааҥы сонуннары көрүөххэ. Үтүө сарсыарданан, Саха сирэ информационный биэрии бүгүҥҥү үлэтин саҕалыыр, студияҕа мин Алексей Семенов үлэлиибин. Бэрдьигэстээх, Аһыма, Бэс Күөл бөһүөлэктэрэ ойуур баһаарын сезонугар төһө бэлэмнээхтэрин, чуолаан бөһүөлэк тула ойуур баһаарыттан харыстыыр быһыттар уонна минерализованнай балаһалар оҥоһууларын көрө-истэ Саха сиригэр ойуур хаһаайыстыбатын федеральнай агентствотын салайааччытын солбуйааччы Алексей Венгелинскэй Горнай улууһугар тиийэн үлэлээтэ. Сырыы кэмигэр Рослесхоз тэрилтэтэ Саха сирин 15 нэһилиэнньэлээх пуунугар ойуур баһаарыттан көмүскэнии саҥа ньымаларын эксперимент быһыытынан киллэрдэ. Олор истэригэр Бэрдьигэстээх, Аһыма уонна Орто Сурт бөһүөлэктэрэ хабылыннылар. Саҥа ньыма төһө көдьүүстээх буоларын быйылгы сайын көрдөрүөхтээх. Республикабыт Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев ааспыт сылга федеральнай правительствоны кытта, дойдубут президентин кытта үлэлээһинин түмүгэр быйылгы сылга ойуур хаһаайыстыбатыгар улахан үбүлээһин көрүлүннэ. Биһиги улууспутугар Якутлес ресурс, Авиалесоохрана тэрилтэлэригэр штаттара эбилиннилэр. Онон сүрүннээн биһиги быйылгы сыллааҕы пожароопасный сезоҥҥа хаһааҥҥытааҕар даҕаны ордук бэлэмнээхпит диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Дьокуускайга Звезднай диэн саҥа түөлбэ тэтимнээхтик оҥоһуллар. Быйыл А блокка сэттэ дьиэ бүтүөхтээх. Ол аата 26 квадратный метр иэннээх тутуу силигэ ситиэхтээх. Ону тэҥэ бу сылтан аны иккис С блокка 10 дьиэни тутан саҕалыахтара, онтон бастакы түһүмэххэ сэттэ дьиэни тэҥинэн тутан сотору көндөйдөрүн бүтэриэхтэрэ. Сорохторо өссө ситтэн биригээдэлэр иһирдьэ истиэнэтин таһаараллар, бетон муостаны куталлар, канализациятын, уотун тардан эрэллэр. Бу сэттэ саҥа тутуу биэстии сэттэлии этээстээх буолан хаарбах дьиэлээхтэр көһөн киириэхтэрэ. Уопсайынан Звезднай түөлбэ 2027 сылга олорчу бүтэн 30 дьиэ оҥоһуллуоҕа. Онно 11 тыһыынча киһи олохсуйуохтаах. Быйыл саҕаланар оскуола тутуута 990 миэстэлээх уонна детсад 315 миэстэлээх. Уонна тугу саҕалыыбыт поликлиника 600 миэстэлээх, 600 посещениялаах. Онон үлэ тиҥээһиннээхтик бара турар. Вот, уопсайынан бу квартал тутуута 27 сылга бүтүөхтээх. Оскуоланы десятый сектор С тутабыт. Уопсайынан барытыгар шаговая доступность диэн баар буолуохтаах, ол иһин квартал ортотугар түһэн тураллар. Холобура бу дьиэлэртэн, анараа дьиэлэртэн чугас буоларын курдук гына. Мин үлэм диэн киин куоракка баар офис нөҥүө бүгүн Мин сайыҥҥы үлэм диэн ааттаах үлэ дьаарбаҥката 14-тэн 18-тарыгар диэри саастаах оҕолорго анаан ыытылынна. Дьаарбаҥкаҕа 200-тэн тахса оҕо сайын кылгас болдьоххо үлэ көрдүүрүн туһунан сайаапка киллэрэн биэрдэ. Онтон тэрээһиҥҥэ 12 тэрилтэ 92 вакансияҕа үлэһит көрдүүрүн биллэрдэ. Сүрүннээн фотограф, официант, СММ-менеджер, оҕуруотчут, экскурсовод курдук идэлэр сайыҥҥы өттүгэр тиийбэттэрин бэлиэтииллэр. Санатабын, мин үлэм офис бу иннинэ муус устар ыйга сэттэ тэрилтэни кытта сөбүлэҥ түһэрсэн, 70 оҕону үлэннэн хааччыйбыта. Сүрүн болҕомто ууруллар бастакыннан биһиэхэ учетка КДН-ПДН турар оҕолорго, элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ уонна тулаайах оҕолорго. Бүгүҥҥү ярмаркаҕа 12-тэн 12 тэрилтэ кытынна, тоҕуһунтан тахса үлэ миэстэтэ көрүлүннэ. Сокуон быһыытынан үлэ биэрээччилэр бэйэлэрэ самостоятельно эмиэ үлэҕэ ылыахтарын сөп. Онтон Центр занятости нөҥүө ыллахтарына эбии хамнастарыгар материальнай поддержка көрүллэр. 5 тыһыынча 7 сүүс холкуобай буолар. Саха сирин үрдүк үөрэх кыһаларыгар 2022-23 сылларга барыта 6 115 бюджет миэстэтэ арыллыаҕа. Бу көрдөрүү былырыыҥҥыттан 1 тыһыынча кэриҥинэн элбээтэ. Докумуоннары хомуйуу бэс ыйын 20 күнүттэн саҕаланыаҕа уонна от ыйын 25-игэр түмүктэниэхтээх. Онтон 27-иттэн саҕалаан куонкурус испииһэгэ тахсыаҕа. Үөрэх уонна наука министрин солбуйааччы Михаил Присяжный иһитиннэрбитинэн куонкуруска Олимпиада кыайыылаахтара кытталлара ирдэммэт, кинилэр быһалыы туттарсыахтара. Бэҕэһээ спорт министерствотын уонна саха биллэр бөҕөһө Виктор Рассадин тус ыҥырыытынан грекки римни тустууга Олимпиада икки төгүллээх чемпиона, Россия спордун үтүөлээх маастара Роман Власов Дьокуускайга ыалдьыттыы кэллэ. Ааттаах суоллаах бөҕөс Ил Дархан Айсен Николаевтыын көрүстэ. Роман Дмитриев аатынан Олимпийскай эрэллэри иитэр училищеҕа сырытта. Модун спорт киинигэр мастер-класс, автограф сессия биэрдэ. Бүгүн Олимпиада чемпиона Хаҥалас улууһугар эдэр тустууктары кытта көрсүөҕэ. Бу кэмҥэ тахсар сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Үтүө сэргэх сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, олохтоох бириэмэ сарсыарда 7 чааһы 7 мүнүүтэ ааста, уһуктаат даҕаны саха телевидениетын кытта эһиги бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Ураты дьүһүннээх, быһыылаах саха ынаҕа хойуу үүттээҕинэн, минньигэс этинэн аатырар. Миирнэй улууһун Сүлдьүкээригэр саха сүөһүтүн иитэр хааһынаҕа биһиги биир идэлээхпит Роман Алексеев сырытта. Бу ыам ыйын бүтүүтүгэр кини Сүлдьүкээргэ тиийэ сырытта, 10-15 үлэһиттээх саха сүөһүтүн көрөр хааһына туһунан кэлэр сюжекка билигин көрөбүт. Үтүө сарсыарданан күндү саха телевидениетин көрөөччүлэрэ, мин Мииринэй оройуонун Сүлдьүкээр бөһүөлэгэр бу кэлэн турабын манна саха сүөһүтүн ууһатыытынан дьарыктаналлар. Ол туһунан бүгүн эһиэхэ көрдөрөбүт иһитиннэрэбит. Бу саҥа төрөөн сытар кугас ньирэй саха сүөһүтэ буолан улаатан борооскутуйуутугар дьүһүнэ үрүҥ хара эриэн буолан уларыйыаҕа. Хотон иһигэр төрүөхтэринээҕэр аһаҕас халлаан анныгар төрөөбүт ньирэй ыраас, чэгиэн буолар диэн үлэһиттэр бэлиэтииллэр. Бу Мииринэй улууһун Сүлдьүкээригэр баар саха ынаҕын иитэр хааһына сүөһүлэрэ. Аҕыйах сыллааҕыта манна 140-ча үрүҥ хара эриэн саха сүөһүлэрин аҕалан, элбэтэн, үксэтэн, билиҥҥи туругунан төбөлөөҕүнэн 180-ҥа тиэртилэр. Быйылгы төрүөх былырыыҥҥытааҕар элбэх диэн үлэһиттэр үөрүүлэрэ үгүс. Адаптацияларын аастылар. Уже дойдуланан ханна уже мумматтар тэммэттэр. Бастаан кэлэн муналлар этэ. Алаас сирдэринэн курдаан бии оннук үрэх баһа буолан оннук үрбүт уох лиэмэдже. Өрүс кытыытыгар дьыллар, миччиэллэр. Хааһына үлэһиттэрэ эдэр идэлээх үлэһиттэр, бэтэринээрдэр тиийбэттэрин бэлиэтииллэр. Кэмиттэн кэмигэр бэтэринээрдэр Миирнэйтэн кэлэн ыарыыттан харыстыыр быһыылары биэрэллэр, сүөһүлэр туруктарын көрөллөр. Биһиги устар бөлөхпүт сайылыкка тахсарга бэлэмнэнэн сааскы быһыы оҥоро сылдьалларыгар түбэстибит. Ну, у них хороший приплод сейчас. Здесь адаптировались, как бы они уже местные аборигены, поэтому они уже адаптированы с этим климатом. Освоились здесь. Это местная порода аборигены. Они собирались из четырех или из пяти районов Якутии, поэтому они уже акклиматизированы и освоились и к нашему климату, к Мирнинскому. Саха ынаҕын тутан олорор хааһына үлэһиттэрэ икки үсчэ ыанньыкка тиэрдэр, субай сүөһүлэргэ туспа хотон туттар былааннаахтар. Саха ынаҕа тымныы кыһыны тулуйумтуотунан, хойуу үүттээҕинэн, аһыгар талымаһа суоҕунан аатырар. Ол курдук тыаҕа тахсан отон угун, бэл диэтэр, эмэх маска тиийэ барытын сиир. Сүөһүлэр билигин күөх окко үктэнэн, хойуу, минньигэс үүтү биэриэхтэрэ. Этин үүтүн амсайбыт киһи барыта биһириир, сыаналыыр. Сардана Худогизова, Роман Алексеев, Антон Иванов, Саҥа күн, Миирнэй, Дьокуускай. Ити курдук эһиги үтүө сонуҥҥутун биһини кытары тэҥҥэ WhatsApp илдьитинэҥү эмиэ ыыта суруйалар окутун сөп аҕыс 94 279 22 62 нүөмэргэ. Бу дьыл бэс ыйын онус күнүгэр күн хассын уонтан киэһэ аҕыс чааска диэри үтүө үгэс буолбут айар үрүҥ түүнэ быыстапка дьаарпаҥкаҕа барыгытын ыҥырабыт. Бу күн эһигини күүтэллэр эстрада чаҕылхай сулустара, көрдөөх күрэхтээх оҕолорго аналлаах оонньуулар, суруйааччылары кытта истиҥ көрсүһүүлэр, буруолуу сылдьар саҥа кинигэлэр эмиэ сүрэхтэниэхтэрэ. Улахан чэпчэтиилээх атыы уонна араас аахсыйалар. Республикабыт өрөгөйдөөх 100 сыллаах үбүлүөйүн көрсө 100 солкуобайы уу харчынан оонньотуу 3 тыһыынча солкуобайга диэри атыыластаххытына купон ылан оонньууга кыттаҕыт. Ситим нөҥүө атыылаһан эмиэ кыттыаххытын сөп. Барыгытын Комсомольскай болуоссакка күүтэбит төлөпүөннэрэ 500 156 нүөмэргэ. Ону тэҥэ биһиги биир идэлээхтэрбит Софья Наумова, Айталина Константинова «Саха сатаабата суох» кинигэлэрэ иккис таһаарыыта күн сирин көрдө. Онон күндү Сахабыт сирин олохтоохторо эһиги бу курдук бэлэх оҥоруоххутун сөп, мастер-класстардаах кинигэни атыылаһыаххытын эмиэ сөп. НВК-ҕа баар Блеск маҕаһыын бары филиалларыгар, итиэннэ Айар кинигэ кыһатын филиалларыгар эмиэ атыыга баар. Сөп. Онтон бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги сотору кэминэн уу транспорын института үөрэххэ абитуриеннары ыҥырар, онон убаастабыллаах төрөппүттэр, оҕолор, үөрэххэ киирээри сылдьар устудьуон, устудьуон буолаары сылдьар дьон бу биэриини, бу кэпсэтиини эһиги эмиэ кэтэһэн олороруҥ уонна 100 чороонноох эр дьон сэлэлээн хаамыахтара бу туһунан эмиэ сотору кэминэн биһиги кэпсэтиэхпит. Уонна WhatsApp илдьиттэргитин суруйа олороруҥ, бүгүн күннээххэ эһиги эҕэрдэлэргитин эмиэ ыытыаххытын сөп. Үөрэ-көтө уһуктуохха, хамсаныҥ, имсэниҥ, тыыллаҥнаан уонна биһигинниин бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Билигин олус кылгас реклама тохтоон ааһыахпыт. Саха телевидениетин кытта бииргэ буолуҥ. Бүгүҥҥү күҥҥэ үөрүү-көтүү аргыстаах сылдьын, сарсыардаттан эһиги сүргэҕит көтөҕүлүннүн уонна хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ эһиги дьиэҕитигэр сылаас эйгэ, ил-эйэ эрэ баар буоллун билигин тэттик сонуннар. Ол курдук нуучча улуу суруйааччыта Александр Сергеевич Пушкин курдук ааттаах оҕо бу соторутааҕыта күн сирин көрдө. Улуу поэт төрөөбүт күнүгэр бэс ыйын алтыс күнүгэр оруобуна анаабыт курдук Кемерово уобалаһыгар Анжеро Судженск куоратыгар бу Александр Сергеевич Пушкин диэн ааттаах оҕо күн сирин көрдө. Бу туһунан уокурук салайааччыта Александр Рыбалка иһитиннэрбит. Оҕо уонна ийэ туруктара этэҥҥэ диэн иһитиннэрэллэр. Онтон билигин Сахабыт сиригэр кэлэбит, ол курдук Ленскэйгэ яблоня саадын туһунан эһиэхэ көрдөрөбүт. Ол курдук Ленскэйгэ бастакы нүөмэрдээх оскуолаҕа яблоня үүнэр саадын көрөбүт. 1947 сыллаахха аан бастаан бу яблоня мастарын олордубуттара. Бу аҕыйах эрэ хонуктааҕыта мас сибэккитэ силигилээбит. Нэдиэлэ кэриҥэ бу кэрэ көстүү маннык турар. Ол кэнниттэн яблоко үүнүөҕэ дииллэр, бу сибэккилэрэ түһэллэр, хагдарыйаллар эбит. Онтон оскуола үөрэнээччилэрэ бу яблоняны үүннэриигэ сыл ахсын лааҕырга даҕаны уонна көрө, истэ маннык буостуктуу уонна маннык кэрэ эйгэҕэ кинилэр сылдьаллар эбит. Бу Ленскэйгэ баар яблоня туһунан кэпсээтибит. Бүгүн уонна сарсын Николай Николаевич Тарскай аатын сүгэр Туймаада стадионугар атах оонньуутугар Василий Васильевич Николаев кэриэһигэр республика чемпионата саҕаланна. Василий Васильевич Николаев сүүрбэһис үйэ чулуу спортсмена, кини РСФСР уонна Саха АССР атах оонньууларыгар уонна хотугу многоборьеҕа спорт маастара. Аҕыс сылларга республика Сибиир зонатын Уһук Илин хас даҕаны төгүллээх чемпиона, тохсус уонна онус Саха сирин норуоттарын оонньууларын, Баһылай Манчаары спартакиадатын иккис уонна үһүс тыа сирин спортивнай оонньууларын муҥутуур кыайыылааҕа буолар. Бүгүн Туймаада стадионугар ыытыллыаҕа диэн иһитиннэрэбит. Бу курдук тэттик сонуннарбытын манан түмүктүүбүт. Бүгүн бэс ыйын тохсус күнэ үүннэ, нэдиэлэбит күнэ чэппиэр. Сарсыардаттан биһиэхэ сулустарбыт тугу сүбэлииллэрий? Гороскоп. Хой, бүгүн дьону кытта алтыһарга үчүгэй күн, барытыгар аһаҕас буол, саҥаны сонуну билиэххин сөп. Киэһээни дьиэ ис-тас үлэтигэр анаа, буору, оҕуруоту кытта үлэ санааҕын аралдьытыа. Оҕус, үп-харчы чааһыгар болҕомтолоох буол, былааннамматаҕа тылаһартан туттуна түс. Үлэҥ табыллар кыахтаах, барытыгар чэпчэкитик сыһыаннас, эккин-сииҥҥин, туруккун көрүн. Игирэлэр, сарсыарда өттүгэр түргэнник уонна сорунуулаахтык үлэлиириҥ ордук. Саҥа дьыаланы саҕалыырга үчүгэй күн, дьону кытта түргэнник уопсай тылы булуоҥ. Араак, дьону кытта алтыһарга табыгастаах күн, атыттар тугу баҕаралларын тутатына таайыаҥ. Саҥа сонун билсиһии баар буолуон сөп, бу доҕордоһууга тиэрдиэҕэ. Хахай, атыттартан көмө күүппэккэ бэйэҥ кыайар-хотор үлэҕинэн дьарыгырдаххына элбэҕи ситиһиэҥ, дьиэ кэргэҥҥэр болҕомтолоох буол. Кыыс, кыраҕа да болҕомтоҕун уураҕын, бу улахан дьыаланы быһаарсаргар мэһэйдиир. Күн маҥнайгы аҥаарыгар кыра харгыстартан санаарҕаама, эйиэхэ барыта санаа хоту табыллыаҕа. Ыйааһын, мээни итэҕэйимэҥ, араас сиртэн кэлэр иһитиннэриилэргэ болҕомтолоох буол, аралдьыйарыҥ олус элбэх, ардыгар оҥоруохтаах дьыалаҕар хомулларыҥ уустук. Скорпион, элбэх үлэлээх, таһаарыылаах күн үүммүт. Бүгүн олус сэниэлээххин, барытын кыайа тутаҕын. Санааҥ бөҕөх, үлэҕэр, тус олоххор өрө көтөҕөр түгэннэр күүтэллэр. Охчут, сарсыардаттан сүрэҕэлдьиэх санааҥ кэлэр. Ол эрээри күн ортото бу туругун ааһыаҕа. Элбэх саҥа түбүктэр күүтэллэр. Киэһээни чугас дьоҥҥунуун атаар, үтүө сынньалаҥ үөрдүөҕэ. Чубуку, бүгүн элбэх туһалааҕы бэйэҕэр уонна тулалыыр дьоҥҥор оҥоруоххун сөп. Ис санааҥ сөптөөх быһаарыныы ыларгар көмөлөөх буолуоҕа, харчыга болҕомтолоохтук сыһыаннас. Күрүлгэн, күүппэтэх өттүгүттэн араас быһылаан үөскээн былааҥҥын алдьатыан сөп. Ол эрээри эн холкугун барытыгар тулуурдаахтык сыһыаннастаххына, үгүс дьыаланы кыайа-хото тутуоҥ. Балыктар, хас да дьыаланы тэҥинэн үмүрү тутаҕын, онтон астынаҕын, санааҥ кэлэр. Бэйэҕэр уратыны арыйартан толлума, инниҥ хоту эрэллээхтик үктэнэн ис. Бэс ыйын сүрбэһи сүрбэ биирис күннэргэр үбүлүөйдээх уон бэһис Олоҥхо ыһыаҕа буолаары турар. Үөһээ Бүлүү Түгэхтэй алааһыгар 20 000 кэриҥэ ыалдьыт кэлэрэ күүтүллэр. Үөһээ Бүлүү нэһилиэгин тупсарыытыгар олохтоохтор күүскэ үлэлэстилэр, чааһынай дьиэлэр даҕаны, тэрилтэлэр даҕаны тэрилтэлэр даҕаны бары күүстэрин, кыахтарын холбоон күннэтэ түбүгүрэ бэлэмнэнэ сылдьаллар. Билигин кэлэр сюжекка көрүөххэ. Үөһээ Бүлүү нэһилиэгин тас көрүҥүн тупсарыытыгар дьаһалта үлэһиттэрэ эрэ буолбакка, олохтоохтор эмиэ кыһаллаллар. Чааһынай дьиэлэр уонна тэрилтэлэр тэлгэһэлэрин киэргэтинэллэр, пааркалары, сквердары, болуоссаттары уонна Түгэхтэй алааһын киэргэтэргэ диэн 25 000 сибэкки рассадатын олунньу ыйыттан үүннэрбиттэрэ. Куораттан сибэкки иһиттэрин сакаастаабыттара айаннаан иһэр, сороҕо сурук-бичик быһыытынан ууруллуохтаах. Билигин улаатан киэркэйэн, сотору кэминэн анаммыт миэстэлэринэн уурталыахтара. Тэрилтэлэр бэйэлэрэ эппиэттиир палисадниктарыгар эмиэ олордоллор уонна материалынан биэрдэхпинэ бэйэлэрин тас өттүн хабааркалаан оҥоһуннулар. Аны эмиэ бэйэм бу олохтоох тэрилтэлэргэ улахан махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Туора турбаккалар бары көмөлөһөллөр. Үөһээ Бүлүү нэһилиэгэр сыста сытар Үөдүгэй нэһилиэгэр эмиэ бэлэмнэнии тэтимнээхтик барар. Манна сынньалаҥ киин үлэһиттэрэ үгүс үлэни ыыттылар. Людмила Егоровна кулун тутар ыйтан тыһыынчаттан тахса рассаданы бэлэмнээбитэ. Аны буоллаҕына түһүлгэҕэ ыһыахтыыр Түгэхтэй алааһыгар онно хас биирдии нэһилиэккэ балаҕан тутуллан турар. Ол балаҕаннарга бараары бу сибэккилэр эмиэ бэлэмнэнэ тураллар, онно эмиэ бараммыт, ол балаҕаммытын киэргэтиэхтээхпит. Биһиги Олоҥхо ыһыаҕыгар үс ат комплегин бэлэмнээн турабыт. Аны сэргэ биһиги тэрилтэлэрбитигэр сүрдээх үчүгэйдик сүбэннэн, соргуннан үлэлээммит бу көрөргүт курдук сүрдээх үчүгэй туон синньигэс, нарын, көрүөхтэн эрэ кэрэ көстүүлээх талах лоппоһу биһиэхэ Дмитрий Спиридонович Спиридонов аатынан төрдүс нүөмэрдээх оскуола эр дьонноро тутан-хабан оҥорон бэлэх ууннулар. Павел Васильевич Уйгуров салайааччылаах оҕо спортивнай оскуолатын эр дьонноро каникул кэмигэр кыһын хатаран, саас оҥорон чочуйан аҕыйах хонуктаата бу сүрдээх үчүгэй сахалыы боһуомнаах сахалыы мас олоппоһу оҥорон эмиэ аҕалан туттардылар. Маны тэҥэ улууспут нэһилиэктэрэ бары садаанньа ылбыттарын түмүктээн манна хомуйан тураллар. Таҥас уонна сиэл олбохтор, олоппостор, сахалыы иһит-хомуос арааһа, саламалар, тэллэхтэр. Бу эбир хамыйах диэн буолар биһиги Нам нэһилиэгин бэйэтин анал хорудаҕа Үөһээ Бүлүү улууһун норуотун маастара Николаев Лука Николаевич диэн биһиги күтүөттэхпит ол оҥордо. Алгысчыкка туттуллар туохтар буолуохтаах бу хамыйахтар. Онтон ыһыах аһыллыытыгар уонна сабыллыытыгар кыттыахтаах дьоҥҥо репетициялар бэс ыйын түөрт күнүттэн саҕаламмыттара. Дьокуускай куораттан сүрүн хореограф Изабелла Егорова кэлэн оҕолору уонна улахан дьону эрчийэр, улуус киинигэр уонна чугас эркин турар нэһилиэктэртэн оҕолор аҕыс сүүстэн тахса буолан лааҕыр быһыытынан сылдьаллар. Бэсин төрдүс күнүттэн тэрилтэлэртэн массовкалар эр дьоннорго уонна кэрэ аҥардарга репетициялар хаҕаламмыттара. Манна быллаанаттан кэрэ аҥардар күн-түүн элбии тураллар, онтуката киһини үөрдэр. Кинилэр быллаҕынаттан долгуннар уонна кыталыктар, бурҕалар диэн хартыынаҕа киирэн биэрэллэр. Онтон эр дьоннор уустар уонна чэчирдээх эр дьоннор диэн хартыынаҕа киирэн биэриэхтээхтэр этэ. Бу манна буоллаҕынаттан бу уопсай үлэ улууспутугар бара турарын өйдүүбүт. Ол иһин буолуо диэммин хабаҕалыыбын. Эр дьон кэлиитэ олох мөлтөх. Билиҥҥи туругунан биэһончаны кыайар кыайбат эр дьон эрэ кэлэр. Биһиги буоллаҕына 300 киһини мунньуохтаахпыт. Өрөгөйдөөх ыһыахпыт ыһыллар түгэхтэй алааһыгар тутуулар эмиэ түмүктүүр суолларыгар тиийдилэр. Саамай киинигэр турар сүрүн тутуубут 17 метр үрдүктээх, 12 метр кэтиттээх нарын-намчы хатыҥмыт Аал Лук мас. Үлэ барыытын туһунан Уран дизайн студия биригэдьиирэ Василий Ероев сиһилии кэпсээтэ. Дизайнын оҥорор быраатым Вячеслав Ероев кини уруһуйдаан таһаарбытын олоххо киллэрээччилэр биһи буолабыт. Бу ис конструкцията барыта тимир буоллаады. Бу быйыл буоллаҕына аал маспытыгар хаҥа материалы тутуннубут. Туох стеклопластик диэн буоллаады научнай тугунан дьиннээх мас курдук кутан таһаарабыт. Ону буоллаҕына биир убайбыт Николай оҕонньоров быйыл кыһын оҥордо. Халыыпка кутан. Онтон бу барыта ровно сөп түбэстэ. Үчүгэй баатык таҕыста. Билигин ити умнаһыгар олоҥхобут геройдарын Ньургун Боотуру, Туйаарыма Куо, ити геройдарын паннолары иилиэхпит. Ото сэбирдэхтэр ити ор стеклонан оҥоһуллар. Ол иһин күн уотугар кылабачыйар уонна сыапка баайыллан турар. Инньэ тыастаах тыал үрдэҕинэ үчүгэй музыка курдук бэйэтэ тыаһыыр. Кэтэһиилээх ыһыахпыт буолара чугаһаатар чугаһаан иһэр. Күндү ытык-мааны ыалдьыттары көрсөргө Үөһээ Бүлүүлэр бэлэмнэр. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саҥа күн, Үөһээ Бүлүү. Дити курдук бэсиэн сүрбэһэй сүрбэ биирис күннэргэр Олоҥхо ыһыаҕар Түгэхтэй алааһыгар Үөһэ Бүлүү олохтоохтору ыалдьыттары көрсөөрү бэлэмнэнэ сылдьаллар. Саха сирин кэрэ куоларыгар маҥнайгынан Корея косметикатын аҕалбыт Скинтайм маҕаһыын быйыл төрүттэммитэ үбүлүөйдээх 10 сыла. Бэлиэ күнү уруйдуу бэс ыйын 19 күнүгэр Туймаада стадиоҥҥа экологическай сүүрүү тэрийээри сылдьаллар. Бу туһунан сиһилии кэлэр сюжекка көрүөххэ. Скинтайм корейскай косметика маҕаһыына үгүс сыллар тухары бары өттүнэн чөл буолууга ыҥырар соруктаах үлэлиир. Бу ый 19 күнүгэр Бегущая Лена диэн экологическай сүүрүү ыытыаҕа. Сүүрүү болдьоммут күнүгэр диэри хас биирдии кыттааччы стадиоҥҥа кэлэн этин-сиинин эрчийиэн сөп. Ото бу экозабегка биһиги баҕалаахтары дьарыктыыбыт босхо. Именно баҕалаахтар диэн күрэхтэһии кыттааччыларын. Аха. Уонна бу кэрэ аҥардар кэлэннэр бары активно дьарыктаналлар. Кэрэ аҥар тас мөссүөнүн көрүнүүтүн таһынан этэ-сиинэ тупсаҕай уонна чөл буоларыгар кыһаллара биллэн турар хайхаллаах. Бу күн кыттааччылар араас дистанцияҕа саастарынан арахсан эдэриттэн эмэнигэр тиийэ сүүрүөхтэрэ. Бэл диэтэр, кыра оҕолоох ийэлэр кэлээскэлээх кыттар кыахтаныахтара. Постоянно Скинтайм ити компания араас маҕаһыыннара, тэрилтэлэрэ наһаа улахан оруолу оонньуур диибин. Дии саныыбын. Биһиги бэйэбит эмиэ бэйэм дьиэ кэргэним оҕобун кытта кинилэртэн холобурлан эмиэ эко-движениены тутуһаатыыбыт. Бэйэм буллаҕына сүүрүүнэн дьарыктаммат киһибин, гынан баран уопсайынан бэйэм баҕарар этим. Ол иһин бу быйыл хайаан даҕаны суруттарыахтаахпын диэммин саамай кылгас дистанцияҕа суруттардым. Оттон маннык забегтар буоллара эдэр ийэлэргэ, эдэр кыргыттарга, уопсайынан ыччаттарга олус туһалаах дии саныыбын. Скинтайм сайыҥҥы фестивальга кыргыттары, эдэр ийэлэри, эбэлэри, нэһилиэнньэ барар аҥатын чөл олоҕу көҕүлүүр тэрээһиҥҥэ ыҥырар. Фестиваль ыалдьыттарын кыайыы мэдээллэрэ, босхо маастар-кылаастар итиэннэ концерт күүтэр. Мин буоллаҕына бу чөл олоҕу тутуһабын уонна мин санаабар хас биирдии киһи бэйэтин туругун тутуһуохтаах уонна тулалыыр эйгэни эмиэ харыстыахтаах. Ол иһин биһиги экологический забег оҥоробут. Онно бу тэрээһиммит бөҕө суох буолуохтаах. Тулалыыр эйгэҕэ харыстабыллаахтык сыһыаннаһыыга көҕүлүүр чөл буолууга ыҥырар ураты фестиваль хас биирдии киһиэхэ умнуллубат түгэннэри, бары өттүнэн үтүө өйдөбүллэри эрэ бэлэхтиэҕэ. Скинтайм маҕаһыын тэрийэр Бегущая Лена экологическай сүүрүү бэс ыйын 19 күнүгэр Дьокуускай куорат олохтоохторун уонна ыалдьыттарын долгуйа күүтэр. Кэлиҥ, сылдьыҥ, кыттыҥ. Дая Барашкова, Арсен Степанов, Катерина Азарова, Саҥа күн, Дьокуускай. Ити курдук чэбдик салгыҥҥа эһиги күннэтэ сэрээккэлээҥҥит, сүүрэн, ким хаалыктаах хаамыынан дьарыктанан уонна тун спорду өрө тутан күннээҕи олохпутугар биһиги туһаннахпытына, дьарыктаннахпытына тун бэйэбит эппитигэр-сииммитигэр туһалаах, наадалаах. Билигин WhatsApp илдьит эҕэрдэ кэлэһэтэр олону ааҕан иһитиннэрэбит, хаартыскалаан туран күндү ийэбитин, эйэҕэс эбээбитин, хос эбээбитин Уус Алдан улууһун Түүлээх нэһилиэгиттэн төрүттээх билигин Абый улууһун Ураһалаах нэһилиэгэр олорор Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгунун Акулина Дмитриевна Садовникованы сеттон саалбыт туолбуккунан эҕэрдэлиибит дииллэр, бары үтүөнү баҕарабыт дииллэр, оҕолоруҥ, кийииттэриҥ, сиэннэриҥ, хос сиэннэриҥ бастыҥ баҕа санааларын илдьиттэрин ыыталлар. WhatsApp илдьиттэргэ эһиги сонуҥҥутун суруйаарыҥ, бүгүҥҥү сайыҥҥы түүкүн эһиги туох түбүктээх сыаллаах-соруктаах дьаҕытый, сонуҥҥутун эмиэ суруйа ыыта олорооруҥ. Сотору кэминэн абитуриеннарга аналаах иһитиннэри билигин реклама. Төрөөбүт төрүт тылбыт, тапталлаах сахабыт тыла инникилээх, кэскиллээх буоларга биллэн турар хас биирдии киһиттэн, сахалыы санаалаах, сахалыы тыллаах киһиттэн төрөппүттэн улахан тутулуктаах. Онон сиэттэрэн Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания оҕолорго аналлаах Түннүк Саха Kids диэн бу сахалыы тыллаах YouTube каналы эһиэхэ билиһиннэрэр билиһиннэрэбит, кэпсиибит. Ол курдук бу манна киирдэххитинэ эһиги сахалыы тыллаах мультиктары, биэриилэри көрүөххүтүн сөп. Ону тэҥэ Мааман каналга 10 чаастан уонна киэһэ 6 чаастан эмиэ оҕолорго аналлаах биэриилэр тахсаллар. Онон убаастабыллаах төрөппүттэр, эбээлэр, эһээлэр оҕолоргутун дьэ түннүк Саха Kids диэн суруйан бараҥҥыт сахалыы мультиктары, сахалыы эйгэни кинилэргэ билиһиннэриҥ диэн ыҥырабыт. nvk-online.ru сайтынан эмиэ көрө-истэ билэ сылдьыаххытын сөп. Бүгүн 12 час 15 мүнүүтэҕэ эйгэ биэрии дьиэ кэргэн тематыгар туһуланар биэриигэ 60 сыл эн-мин дэһэн, бур-буруо таһааран, олох эргиирин, мускуурун тэбис-тэҥҥэ үллэстэн сиргэ кэлбит ытык иэһи чэстээхтик толорбут Хатас олохтоохторо Капыриннартан Үс көлүөнэ төрөппүт тапталыттан маппыт оҕолорго ийэлэрин, аҕаларын солбуйан дьиэ кэргэн сылаас эйгэтин тэрийбит Ксенофонтовтар ыалдьыттыахтара. Россияҕа кэрэ куолар күрэхтэригэр ситиһиилээхтик кыттыбыт Зарьяна Юмшанова кэлиэҕэ. Ырыа-тойук аргыстаах дьоллоох олоҕу түстүүр Гороховтар дьиэ кэргэттэрэ бүгүн Эйгэ биэригэ 12 час 15 мүнүүтэҕэ ыалдьыттыахтара. Сардаана уонна Александр Лукиннар бу биэриини ыытыахтара. Эппиппит курдук, сотору кэминэн уу транспорын институтугар үөрэххэ туттарсыы туһунан кэпсэтиэхпит уонна биир үөрүүлээх ураты тэрээһининэн бу Саха АССР Саха автономията тэриллибитэ 100 сылыгар аналлаах, олонно туһуламмыт 100 чороонноох эр дьон сэлэлээн хаамыахтара. Бу туһунан эмиэ ыалдьыттарбыт кэпсиэхтэрэ. Ийэ хапытаалын туһанан хайдах дьиэ ылыахха сөбүн туһунан биһиэхэ Алмаз кредит сервис үлэһиттэрэ кэлэннэр ыалдьыттыахтара. Итиэннэ Валерий Керемясов кэриэһигэр көҥүл тустууга Дьокуускай чемпионатын туһунан биһиги кэпсэтэн эмиэ ааһыахпыт. Биһигинниин бииргэ буолуҥ, билигин сарсыардааҥы сонуннар. Республика сонуннарын түмэн таһаара Саха сирэ информационнай биэрии үлэтин салгыыр. Биэриини Алексей Семенов ыытабын. Дорооболоруҥ. Түүҥҥү режими кэһэн ыаллыы олорор дьоҥҥо мэһэйдээбит квартира хаһаайына 20 000 солкуобай төлүөҕэ. Бу маннык түгэн киин куоракка аан бастакытын буолар. Бэлиэтээн эттэххэ, дьиэлээх хаһаайына квартиратын дьоҥҥо куортамнаабыт, онуоха куортамнааччылар түүннэри тыаһаан-ууһаан ыаллыы олорор дьоннору утуппатахтар. Ол иһин ыаллыы олорор киһи өр тулуйбакка суукка үҥсүбүт. Ол түмүгэр суут быһаарытынан моральнай эппиэтинэһи кэһии диэн быһааран, эмсэҕэлээччигэ 20 000 солкуобай төлүүрүн ситистэ. Хамыыһыйа бэрэстэбиитэллэрэ этэллэринэн, бу иннинэ аан бастаан квартира хаһаайыныгар 5 000 солкуобай ыстараап олохтоммута, онно өссө 20 000 солкуобай эбилиннэ. Санатабын, быраабыла быһыытынан бэнидиэнньиктэн бээтинсэҕэ диэри киэһэ 9 чаастан сарсыарда 8 чааска диэри түүн дьон утуйар кэмигэр мэһэйдиэ суохтааххын. Онтон өрөбүл күннэргэ киэһэ 10 чаастан сарсыарда 10 чааска диэри. Сунтаар улууһугар дьиэ кэргэн сыла биллэриллэн олус элбэх көмө тосхоллор үлэлииллэр. Ол курдук ыаллар хаһаайыстыба тэринэллэригэр куурусса, сибиинньэ, ону кытта теплица, емкость сыана аҥарыгар биэрэллэр. Элгээйиттэн түөрт оҕолоох Марианна, Сергей Спиридоновтар бу иннинэ оҕуруот аһын олордо иликтэр. Быйыл улуус дьаһалтата дьиэ кэргэн сылынан сыана аҥарыгар теплица уонна туонналаах уу кутар иһити биэрдэ. Онтон элбэх оҕолоох Людмила, Леонид Ивановтар сыана аҥарыгар ол эбэтэр 12 500 солкуобайга ылбыт теплицаларын уруккуларын салҕаан помидору, оҕурсуну тус-туспа олордор санаалаахтар. Онтон 7,5 солкуобайга ылбыт уу кутар иһиттэригэр муус уутун хаһааммыттара. Ити курдук Сунтаар улууһун сайдыытын тус сыллаах пуондата тыа хаһаайыстыбатын салалтатын көмөтүнэн кэтэх хаһаайыстыбатын тэнитиигэ бэйэ аһын амсайарга аналлаах тосхол көмөтүнэн 375 ыал теплицэлэннэ, 400 ыал аныгы уу кутар иһиттэннэ. Быйыл дьаһаҥа теплица туттаммыт оҕурсуу, помидор үүнээйи олордохпут диэн былааҥҥа сылдьабыт. Маннык элбэх оҕолоохторго улахан көмө этэ. Улуус дьаһалтата маннык программаны үлэлээн бу элбэх оҕолоохторго көмөлөстө, аһара көмөлөһөр наһаа үчүгэй. Теплица ыллыбыт уонна эбиин икки поросенок ылбыппыт уонна өссө кууруссабытын кэтэһэ Сахалыы ыт диэн киинэ 15 Чебоксарскайдааҕы норуоттар икки этническэй уонна регионнааҕы киинэ фестивалыгар Гран-при хаһаайынан буолла. Ыт киинэ режиссерунан Дмитрий Давыдов уонна Степан Бурнашов буолар киинэни игровой түһүмэххэ киллэрбиттэрэ. Манна барыта Россияҕа уһуллубут алта хартыына киирбититтэн кыайыыны Саха сирин кинематографистарыгар бэрт кыра бюджетка уһулбут киинэлэрэ кыайыылаах таҕыста. Фестиваль сабыллыытыгар Степан Бурнашов тиийэн кыттыыны ылла, салгыы даҕаны ыт киинэни араас норуоттар икки ардыларынааҕы былаһааккаларга көрдөрөр баҕалаахтар. Саха сиригэр төрдүс төгүлүн ЮНЕСКО шедеврдары Олоҥхо дойдутугар көрсүһүүтэ диэн норуоттар икки ардыларынааҕы фестиваль буолуоҕа. Фестиваль Саха АССР 100 сылыгар уонна Россия норуоттарын культурнай нэһилиэстибэтигэр ананыаҕа. Онтон тэрээһин Үөһээ Бүлүүгэ буолар Олоҥхо ыһыаҕыттан саҕаланыа, ону сэргэ Дьокуускайга театр былаһааккаларыгар ыытыахтара. Фестивальга аҥардас Россия регионнарыттан буолбакка, тас дойдулартан эмиэ кэлиэхтэрэ, холобура Бурятия коллективэ дьиэ кэргэн уус-уран айымньытын көмүскүө. Монголия хамаандата Уртын дуу ырыаны толоруо уонна да атыттар кыттыахтара. Итини сэргэ фестиваль чэрчитинэн этнокультурнай уонна аан дойду норуоттарын нэһилиэстибэлэрин харайыы политикатын торумнуур научнай симпозиум ыытыллыа. Дьокуускайга 33-үс төгүлүн Дьүкээбил уоттара диэн республикатааҕы саахымат күрэхтэһиитэ ыытылла турар. Тэрийээччилэр бэлиэтииллэринэн сылтан сыл күрэхтэһээччи элбии турар. Ол курдук быйыл уопсай 200-тэн тахса күрэхтэһээччи кэлэн кытта сылдьар. Күрэхтэһии түөрт түһүмэҕинэн барар, холобура бастакы түһүмэххэ 18 саастарын ситэ илик оҕолор үс араас бөлөххө арахсан кытталлар. Онтон иккис түһүмэххэ номнуо спортивнай разрядтаах маастар саахыматчыттар кииристилэр. Салгыы саахыматчыттар аны үһүс төрдүс түһүмэххэ күөн көрсүөхтэрэ. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник салгыы күн устата тахсар информационнай биэриилэрбитин көтүтүмэҥ, ситиһиилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Быйыл оскуоланы бүтэрээччилэр оҕолор билигин экзаменнарын, игиэлэрин, биир кэлими экзаменнарын туттара сылдьаллар, онтон салгыы кинилэр дьэ үөрэххэ туттарсыахтаахтар. Биһиги биир бу уу транспорын институтугар үөрэххэ туттарсыы туһунан билигин кэпсэтэбит. Саха сиринээҕи уу транспорын институтун үрдүкү үөрэҕин факультетын декана Антон Павлович Львов биһиэхэ ыалдьыттыыр. Антон Павлович үтүө сарданан, уонна бу уу транспорын института хаһааҥҥыттан тэриллэн бу Дьокуускай куоракка үлэлии сылдьарый? Үтүө күн буолуохтун Саха сирим олохтоохторугар. Биһи быйыл институппут тэриллибитэ 90 сылын бэлиэтээппит. Кини муус устар 10 күнүгэр 1932 сыллаахха тэриллибитэ. Норуокка биллэринэн речное училище диэн дьон ордук билэллэр. Онон ол таһынан үрдүк үөрэх кыһата 1905 сыллаахтан саҕаламмыта уонна уже тугунан 1960 сыллаахтан биһиги эбии үрдүк үөрэх кыһатыгар эмиэ бэлэмниибит. Уопсайынан бу сыллар тухары биһи статистика бу көрдөрөрүнэн 10 320 киһини маннык үөрэтэн таһаардыбыт. Да, үөрэтэн таһаардыбыт. Ханнык хайысхалар бааллары? Биһиги буоллаҕына институппутугар үрдүк үөрэх кыһата баар, орто профессиональный үөрэх кыһата баар. Онно билигин быһа халаан бу күҥҥэ 981 киһи үөрэнэр. Орто профессиональный үөрэххэ 412, үрдүк үөрэх кыһатыгар 469, онтон 171 киһитэ туохха очнай көрүҥҥэ үөрэнэр. Үксэ туохтаха бile үрдүк үөрэх кыһатыгар туохтар кэтэхтэн үөрэнэһин буолар үксэ. Биһиги үрдүк үөрэх кыһатыгар үс хайысханы үөртэбит. Бу электроэнергетика, электротехника диэн. Биһиэнэ туохпут профильбыт электропривод и автоматика диэн, холобур олохатын университетка электроснабжение диэн буолахтарына, биһиэнэ электропривод и автоматика диэн. Ол таһынан технология транспортных процессов диэҥҥэ үөрэтэбит. Бу таһаҕас тиэйээһинигэр специалисттар, үксүн логистикаҕа үлэлииллэр. Бары бүтэрдэхтэринэ үксүн ити лорпка үлэ кирэллэр 100%. Уонна ол таһынан строительство диэн көрдүбүт. Биһиги тутуубут уу объекттарын тутааһыҥҥа хайысхалаах гидротехническое строительство. Орто профессиональный үөрэхпитигэр 5 көрүҥҥэ үөрэтэбит. Онно судовождение диэн бар, организация перевозок диэн бар, эксплуатация судовых энергетических установок, эксплуатация судового электрооборудования и эксплуатация внутренних водных путей. Тутар хамыһыйа үлэтин хагалаата дуо диэн, онна тобу үөрэх бары тэрилтэ үөрэх салааларыгар бараларыгар ыла турар булакка ти бюджетный уонна төлөбүрдээх диэн. Онтон документтары уже ким бу ый хүрбүкүн тутан хаалыбыт. Аны үрдүк үөрэххэ кирэгэ биллерин курдук эгие туттара тугунан түмүгүнэн кириэхтерин сеп. Ол таһынан орто профессиональный үөрәбитер булактарына биһи бэбит экзаменнер туттаран киреллер. Жа сүрүн ирдебилден о математика экзамен туттар болуктаах, нуучча тылын туттар болуктаах. Ол таһынан бәтин бағатынан холобур физиканы туттарын туттар болууннады, эбетер информатика, английскай, эбетер химия. Онтон талбытыттан, бутүөттен талбыттарын ол көддөрөр кине. Онтон орто профессиональный үөрэх киэригэр аттестат орто баллын көрөбүт. Онно 9 класс кэнниттэн ылыахпытын сөп, уонна 11 класс кэнниттэн эмиэ ылыллар. Онно бу сайтынан киирэн көрдөхтөрүн кинилэр сиһилии билиэхтэрин сөп. Сиһилии туох бар ол қадақ туттасын кириэккэ, ханна барарга, хас бааллар наады болулары бартын сайпытыгар барта бар. Онно өссө баара боллахтарына сайпытыгар виртуальный тур диэн бар. Онно биһиги қадақ аудиториялар үөртэрбит, ханна корпустар баалларын, онно ди үөрэнэр корпустарбыт қадақ туруктаахтарын Киреннер көрүөхтөрүн сөп ки, оттон уопсайынан уопсайынан качыы хайдагай студенттарга? Туохка уопсай бериллер, онтон орто профессиональный үөрэххэ киирээччилэргэ эбии форма бериллер, уонна булааны босхо хатыллар күн аайы. Тоҕо бэрдэ. Оччотугар тохсустан уонна 11 кылаас кэнниттэн киириэхтэрин сөп. Орто профессиональный үөрэххэ киириэхтэрин сөп. Үрдүк үөрэххэ 11 кылаас кэнниттэн. Эбэтэр орто үөрэбит профессиональный үөрэбиттэр буолуктарына. Орто үөрэҕи бүтэрбит буоллаҕына билигин кини хайдах киирэрий туттарсыытыгар? Кини документтарын аҕалан биэрэр. Ону от үйэн саҥатыгар дыл тутабыт. Ол кэнниттэн биһи бэйэбит вступительнай испытаниялар туохпуттан экзаменнарбытын ааһар. Онно математика, нуучча тыла, физика, эбэтэр информатика. Хас сыл үөрэнэллэрий? Үрдүк үөрэххэ очно киирдэҕинэ 4 сыл үөрэнэр. Онтон орто профессиональнай киирдэхтэринэ тохсус кылаас кэнниттэн буоллаҕына 3 сыл 10 ый, онтон 11 кылаас кэнниттэн буоллаҕына 2 сыл 10 ый үөрэнэллэр. Онтон кэтэхтэн үөрэнэр буоллахтарына, кэтэхтэн үөрэнии бу үксүн үрдүк үөрэххэ баар. Онно 5 сыл курдук үөрэнэллэр. Сөп. Антон Павловичка махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги уу транспорын институтугар үөрэххэ туттарсыаххытын баҕарар буоллаххытына ити суруллубут сайтка киирэҥҥит сиһилии билсиэххитин сөп. Үөрэх кыһата хайдаҕын бу виртуальнай виртуальнайдыы олох сиһилии эмиэ көрүөххүтүн билсиэххитин сөп. Онон кытаатыҥ диэн ыҥырабыт. Билигин аны култуура сонуннарын сиһилии көрөбүт. Захар Никитин. Үтүө хасаданан эһигини кытары культура сонуннара. От ыйын бүтэһигэр Дьокуускайга Якутск диэн историческай хараабыл дүүбэл шлюпка үкчү копията кэлэрэ күүтүллэр. Бу суднанан 1735 сыллаахха Василий Прончишев капитаннаах Семен Челюскин штурманнаах команда Өлүөнэ төрдүттэн Лаптевтар муораларыгар тиийэ айаннаабыта. Саха Республикатын культураҕа уонна духовнай сайдыыга министрэ Юрий Куприянов иһитиннэрбитинэн, хараабыл Дьокуускай түмэлигэр хараллыаҕа. Якутск дюбель шлюпка копията драматург Владимир Федоров «Созвездие Марии» диэн айымньытыгар олоҕурбут «Первые» диэн историческай киинэ уһуллуутугар ананан оҥоһуллубута. Саха сирин Ил Дархана Айсен Николаев быйылгы ыытыллыахтаах Туймаада ыһыаҕын тэрийии чэрчитинэн ыытыллыбыт мунньахха үс хатыҥҥа тахса сылдьан ыһыах сүрүн түһүлгэлэрин, тутууларын саҥардарга сорук туруорда. Ыһыах тэрээһинэ ыытыллар бары түһүлгэлэригэр чөлүгэр түһэрэр ремонт үлэтэ бара турар. Ол иһигэр күнү көрсүү сиэрэ-туома ыытыллар түһүлгэтэ саҥа сиргэ көһөрүллүөҕэ, театральнай түһүлгэҕэ саҥа үрдэл тутуллуоҕа. Үс хатыҥҥа баар бары суол ыйынньыктара саҥардыллыахтара, ону таһынан успуорт площадкатыгар мас трибуната эмиэ чөлүгэр түһэриллэрэ күүтүллэр. Санкт-Петербурдааҕы Россия этнографическай түмэлэ уонна Дьокуускайдааҕы Емельян Ярославскай аатынан түмэл 2023 сыллаахха Уус уонна иис декоративно-прикладное искусство народов Якутии диэн ааттаах быыстапканы тэрийиигэ уонна бииргэ үлэлээһиҥҥэ сөбүлэҥҥэ илии баттаһыахтара. Санкт-Петербурга Дьокуускайдааҕы түмэл пуондатыттан 19-сүүс үйэтээҕи археология дэҥҥэ көстөр күндү маллара уонна Саха сирин норуот маастардарын үлэлэрэ туруохтара. Национальнай ойуулуур-дьүһүннүүр түмэл «Человек и его ландшафты» диэн Москватааҕы аныгы искусство түмэлин быыстапкатыгар ыҥырар. Экспозицияҕа Александр Родченко, Сальвадор Дали, Владимир Стенберг, Франциско Инфанте, Павел Пепперштейн уонна атыттар үлэлэрэ барыта сүүсчэкэ искусство айымньыта туруоруллубут. Быыстапка бэс ыйын төрдүс күнүттэн от ыйын 17 күнүгэр диэри үлэлиэҕэ. Бэс ыйын маҥнайгы күнүттэн Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания сахалыы тыллаах оҕоҕо аналлаах контены таһаарда. Онон оҕолор сөбүлээн көрөр мультфильмнарын дьоруойдара аны сахалыы саҥардылар. Инникитин оҕолорго аналлаах сахалыы тылынан тахсар үөрэтэр, аралдьытар биэриилэр оҥоһуллуохтара, саха мультфильмнара тахсыахтара. Билигин оҕолор сарсыарда 10 чааска уонна киэһэ 6 чааска сахалыы тыллаах Фиксики мультфильм, Маман уонна YouTube түннүк Саха Kids каналларга көрүөхтэрин сөп. Сыл устата кырачааннар Малышарики, Тима и Тома, Маша и Медведь, Три кота мультфильмнары сахалыы тылынан көрүөхтэрэ. Манан бүгүҥҥү таһаарыыбыт түмүктэнэр, эһиэхэҕэ таһаарыылаах, ситиһиилээх, айымньылаах үлэ күнүн баҕарабыт. Аныгы көрсүөххэ диэри. Сунтаар улууһугар быйыл дьиэ кэргэн сылынан биллэриллибитэ. Ол курдук сыл устата бу дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах күрэстэр, тэрээһиннэр быыстала суох ыытылла тураллар. Саха төрүт ыала эдэр ыал, элбэх оҕолоох ыал бастыҥнара биллибиттэрэ. Аны ааспыт нэдиэлэҕэ кэтэх хаһаайыстыбалаах холобур буолар ыаллар тыа ыала диэн 2022 диэн күрэскэ холоннулар. Ол туһунан Сунтаардааҕы корреспондеммыт Мария Кабельянова Тускулаана иһитиннэрэр кэпсиир. Тыа ыала барахсан дэлэй астаах, эгэлгэ дьарыктаах. Ол ону тыа ыала күөн күрэскэ көрдүбүт. Сунтаарга дьиэ кэргэн сылыгар саха төрүт култууратын илдьэ сылдьар, эдэр, ону таһынан элбэх оҕолоох ыаллар бастыҥнара биллибиттэрэ. Онтон күөххэ үктэниигэ, хаһаайыстыбалаах дьон сайылыкка көһөр кэрэ кэмнэригэр аны бастыҥ тыа ыала быһаарылынна. Күрэскэ 10 ыал кытынна, онтон биирдэстэрэ Киристээхтэн Тамара Анатолий Яковлевтар. Биһитэн дигинен олох кэлини хүйө көрдүбүт. Мин холор а түөрдомутун ааһаран баран. Ол иһин бу билбэппит элбэх курдук онон туох диэбит. Кэһин ону бар бары иитаатаатыбыт. Хоролук тиитаат көрдүбүт. Куурусса да ииттибит, өссө хибиинньэни иитэн көрбүпүт. Онтон да бу хоролук. Уонна бу Үөһү. Уонна бу аамай муҥутаан биэ сыанарын ахтан аһартыбыт. Тэрээһиҥҥэ үгүһэ эбээ, эһээ буоллаҕына эдэрдэр эмиэ бааллар. Түөрт оҕолоох Ольга уонна Евгений Николаевтар хаһаайыстыбалара үүнээйи. Унтан иһилигэр олоробут, түөрт оҕолоохпут. Бу теплица бербиттэригэр биһон бырыһын скидка түбэһэн ыламмыт урожай олордон эрэбит. Аты биһи үтүө үгэспит диэн хас сылын ахсын хаҥа ылбытын Элгээйигэ дьоммутун кытта көрсөбүт. Уонна сайынын мин дойдубар Аммаҕа баран кэлэбит. Оннук үгэстээхпит олох көтүппэххэ сылдьабыт. Куокунуттан Софья уонна Валентин Николаевтар күрэскэ кэтэх хаһаайыстыбаларын мааны кыылларын Точка диэн казаларын кытта илдьэ кэлэн ыллаатылар. Уолбут устудьуоннуу сылдьар, уонна бу племянницабыт, көмөлөһөөччүбүт сайын атаххан Валерия Хотууна диэн хос ааттаах. Туон бу биһи һылгыннан сүөһүнэн сылдьабыт. Уонна эбиитин бу кэргэммэр туһалаах буолу диэн доруобутыгар каза иитиэппит. Ол онно бу быйыл бу икки аҥаар ыйдаах казабыт төрөөн бу оҕотун дьэкиидибит точка диэн ааттаах. Быйылгы биһи улууска дьиэ кэргэн сыла биллэриллэн олус элбэх көмө оҥоһуллар. Хунтар улууһа үрдээх бу араас станцияларынан үрдээх элбэх туу көмөнү оҥорон олорор. Ол курдук элбэх оҕолоох түттэн элбэх оҕолоохторго быйылгы сылга теплице уонна емкас ол курдугуттан биэһин бырыһыаннаах улгуота. Ону таһынан бу күннэргэ хибиинньэ уонна курусса кэлээ турар. Онтукут эмиэ барыта биэһин бырыһыаннаах туох буолар, улгута буолар. Бу манна хибиинньэҕэ уонна куруссаҕа элбэх оҕолоох диэн буолбакка, ким иитиэн баҕалаахтарга барыларыттан бу тугу биэрээр олоробут. Ол курдук 400 хеттон хибиинньэ уже бу хатас тугуттан комплекстан кэлэн турар. Ыаллар күрэскэ бэйэлэрин билиһиннэрдилэр, дьиэ кэргэн хэтик хаһаайыстыбатын уонна талааннарын көрдөрдүлэр, сандалы аһынан күндүлээтилэр. Кыайыылааҕынан Күндэйиттэн Сардаана уонна Андрей Николаевтар буолан улуус дьаһалтатын 50 тыһыынча холкуойдаах бирииһин туттулар. Биһи сылгы иитиппит отуттан такал буолла. Ол тухары бу оҕолорум бу бара тураллар. Түөрт уоллаахпын, уонна бу кыра кыыстаахпыт буоҕотох. Уолаттарым киһин өйдөөхтөрүн оттууллар, үйэ көрөллөр. Тыа олоҕо куорат олоҕуттан хайа да өттүнэн ордук. Манна дьиэ кэргэн таптала, сыһыана да ураты. Айылҕа чугаһа, дьарык элбэҕэ, ити курдук элбэҕи этэ бара туруохха сөп. Саҥа күҥҥэ анаан Сунтаартан Мария Кавельянова Тускулаана уонна Вячеслав Борисов. Саха автономията тэриллибитэ 100 сылыгар анаан бу сотору кэминэн биһиэхэ дьэ Сахабыт сиригэр биир ураты тэрээһин буолаары турар. Ол курдук 100 чороонноох эр дьон сэлэлээн хаамыахтара бу туһунан билигин кэпсэтэбит. Арассыыйа норуоттарын култуураҕа нэһилиэстибэтин сылынан уонна Саха СССР тэриллибитэ 100 сылынан. Бырайыак ааптара тэрийээччи Афанасий Петрович Лаптев биһиэхэ ыалдьыттыыр үтүө сарсыарданан. Дьэ, ураты олох тэрээһин буолаары турар эбит. Бу 100 чороонноох эр дьон сэллээн. Аан бастаан бу идеята толкуйа хаһан кэлбитэ уонна кимнээх бу сэллээн хаамыыга кыттыһыахтара? Бу биһи автономия быйыл 100 сыла, онон бу хүддэх өрөгөйдөөхтүк ыһыахпыты бэлиэтээр олоробут. Онно бэйэм оттон идэбинэн культура үөрэхтээхпин. Ол иһин маннык тэрээһиннэргэ уруккуттан үлэлээспитим ыраатта. Онно бу 100 сылга 100 эр киһини биһи бу көмүскээччилэрбитин, аҕаларбытын, Киллэрэн хаамтарыы көрөргө шей булуохтаах диэн, онно бу эр киһи статуһун үрдэтэ сылтан диэн маннык толкуй киирбитэ. Онно маны биһини куорат мэриятин культуратын управлениета Индира Петровна ылан өйөөн, кини манна кыттыһан тэрийэн эрэбит. Отон хаһан ыытыллыаҕай бу тэрээһин уонна кимнээх эбии өссө кыттыһыахтарын сөп дуу, кимнээх бааллар кыттааччылартан? Ти сөп, бу 100 диэн үрдэх элбэх, бу 100-кэ киисиэхтээхтэр биһиги республикабыт бастыттан бастыҥ, онно биһи республика кылааты киллэрбит эр дьон. Онно киириэхтэрэ бу 36 муниципальнай тэриллииттэн, оройуонтан киириэхтэрэ бастыҥтан бастыҥнар, онно иккилии квота бэриллэн турар. Онно Иван Романович Поповка, департамент салайааччытыгар, сурук бу тэрийээччиттэн, Чорон сирби салайааччыттан баран турар, Софья Трофимоваттан. Онон манна бу үлэ бара турар, онно манна хаамыахтар өссө бу чоронунан уһанааччы норуот маастардара. Ото бу чоронноох хаамаҕатти, ону бу историялаах буоллаа диби, чорооммут историята, оһуора, мандара дии хас биирди бэйэтэ суолталаах. Хэпкэтэҕин, бу биһи чорооммут өссө үчүйдүк үөрэтиллибэккэ турар. Бу үрдэ үчүй биһи ытык иһиттербитин бу атын омуктарга оннук тархаматах, бу Орто Азия уонна Осианан бу аан дойдуга диэххэ. Маннык мас иһити оһордан мандардаан маннык туттар омук пока баары биллибэт. Оннон хыл саныттамы биһиги бу түрдөн дуна 2 сылбытын бу чороҥҥа үлэлэһэбит, оҕон сыллаахтан онно бу кэкке кинигэлэр таһаттаабыппыт. Түгэннен туһанамын мактаныппын баҕарабын бу үһүс чорон историятыгар уонна технология кинигэбитин биһиги кыдьаҕас типографиябыт Гагарин аатынан типография бэһэҕэ бэчээттэн таһарды. Маны миниэхэ бэлэх уунабын. НВК каналыгар баһылыста бэҕэ библиотекатыгар понтаҕатер аларкатыгар диэн. Этини билэн таһарды Чорон Сибибисия салайааччыта бу проект авторыттан билдэстере Софья Трофимовна. Нехаме макталбын диэн. Отон бу 100 эр дьон биллэн турар чороонноох, сахалыы бу таҥастаах буолуохтаах те. Ону холобура кыттар дьон хас биирди бэйэлэрэ бу тус чороонноох буолаллар ду, эбитэр эһиги бэйэҕит бу тэрийээччилэр чороону биэрэҕит ду? Манна ме толкуйдаабыппыт. Онно осенан чорооҥҥо төрдүн төнүөһэ размердаах буллаҕына бу ытык иһиккэ киирсэр. Онон биһиги бу холобура бу биһон 5 сантиметрдаах чорон турар. Онон холобура бу мантык биһон 14 сантиметр кедери чороннору былыргыны тутан киирэллэр дөссө биһиренер. Оннук бараларга сурук барбыта. Онно биллэн турар бары хараҥа дьүһүннээх сахалыы кобзоллаах булуохтаахтар, курдаах булуохтаахтар, быһахтаах булуохтаахтар, этэрбэстээх булуохтаахтар диэн инник ирдэбил турбута. Хаһан буолуоҕай? 525 күнүгэр күнүс 11 чаастан саҕаланыаҕа, онно түскиин түһүлгэҕэ сүрүн режиссерынан биллэн турар биһи ытыктыыр киһибит Афанасий Федоров. Уонна ханна буолуоҕай, ханна хаамыаххыты, хаамаҕыты? Эти киин түһүлгэҕэ. Киин түһүлгэҕэ. Аһыллыытыгар. Аһыллыытыгар де. Оттон билиҥҥинэн холобура бэйэҕит этэҕит дуу, бэйэҕит ыҥырыгытынан дуу, эбэтэрин сайаапка биэрэллэр дуу? Ыттар эр дьон. Ох, сайаапка биэрбэттэр. Манна бараларыгар ити департамент сурук баран турар. Онно культура министерствота эмиэ барбыта. Тарханан турар. Онно итиннэ үтүөппүтүн курдук улуустан иккилии киһи бастыттан бастыҥ эр дьоно кэлиэхтэрэ. Ону таһынан Дьокуускай куораттан аҕа түмсүүтэ кыттыыны ылыаҕа. Уонна бу чороону чинчии, үөрэтии үлэтиттэн де туох диэн бу кэнники бу кинигэ даҕаны сүрэхтэннэ диэтигитте. Онто үөрэтии чааһыгар хайдаҕай? Бу ровно быйыл культура нэһилиэстибэтин сылынан Россияҕа тэһүддэ үчүгэй түгэн буолла. Биһиги сахалар осенан олоххо хаамыбыт тэтимэ түргэн диэханыбын. Тоҕо диэтэххэ биһиги өссө ааспыт үйэ бүтүүтүгэр биһиги бастакы президент Михаил Николаев өйөһүнүнэн национальный концепция киирэн турар. Бу мантан саҕаламмыта. Инньэ биһиэхэ бу 2007 сыллаахха бастакы кинигэбит маннык бу эмиэ чороону чинчии кинигэтэ тахсан турар. Тыһынчан экземплярына. Маны улуспут баһылыга Михаил Александрович үбүлээн таһарбыта. Индиктен этихтээхпит онна тон бу ытык иһиппит чорооммут сыанабыла үрдүрүгэр эмиэ үлэлэһэбит. Бу проект көмүскэнэн турар школа мастерства диэн чороон сүбэ сүүйэ тэрилтэ нөҥүө ньыгынан быйыл федеральный проект ыламмыт. Афанасий Петрович, кэлэн ыалдьыттаабыккар уонна бу саҥа тыыны, саҥа тэрээһини хас биирдии киһиэхэ бу патриотическай тыыны иҥэрэр тэрээһин буолар буоллаҕа дии. Онон сыллата бу тэрээһин өссө үгэс быһыытынан киирэригэр биһиги баҕарабыт. Уоннаттан бэс ыйын сүрбэ бэһис күнүгэр диэтибитти киин түһүлгэҕэ биһиги бу 100 чороонноох эр дьон сэллээн хаамыыларын көрүөхпүт. Биһигинниин бииргэ буолуҥ. Олохтоох бириэмэ ровно аҕыс чаас буолла, саҥа чааска үктэммиппитинэн уонна сайыҥылыы саймаархай үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит. Сотору кэминэн биһиэхэ бу ийэ хапытаалын туһанан дьиэ туттуохха сөбүн туһунан биһиэхэ Алмаас кредит сервис үлэһиттэрэ кэлэннэр ыалдьыттыахтара. Онтон бүгүн эйгэ биэриигэ 60 сыл эн-мин дэһэн бур-буруо таһааран, олох эргиирин мускуурун тэбис-тэҥҥэ үллэстэн, сиргэ кэлбит ытык иэһи чиэстээхтик толорбут Хатас олохтоохторо Капыриннартан үс көлүөнэ төрөппүт тапталыттан оҕолорго ийэлэрин аҕаларын солбуйан дьиэ кэргэн сылаас эйгэтин бэлэхтиир Ксенофонтовтар итиэннэ Арассыыйаҕа кэрэ куолар күрэхтэригэр ситиһилээхтик кыттыбыт Зарьяна Юмшанова ырыа-тойук аргыстаах дьоллоох олоҕу түстүүр Гороховтар дьиэ кэргэттэрэ бүгүн эйгэ биэриигэ 12 час 15 мүнүүтэҕэ кэлэн ыалдьыттыахтара. Сарсыардаттан уонна күн устата саха телевидениетын эһиги көрүҥ, истиҥ, сэргээҥ, сэҥээриҥ билигин сарсыардааҥы күн-дьыл туруга. Бүгүн бэс ыйын тохсус күнэ Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэринэн сарсыарда алта чааска киин улуустарга 13 сүрбэ, күнүһүн сүрбэ 7 градус итии. Илин эҥэр улуустарыгар 13 сүрбэ, күнүс сүрбэ 5 сүрбэ 6, соҕуруу улуустарга 10-11, күнүс сүрбэ 5. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 16-17, күнүһүн сүрбэ 2 сүрбэ 6, Өлүөнэ алын тардыытынан 15, күнүһүн сүрбэ 3 сүрбэ 6. Арҕаа улуустарга 11-12, күнүһүн 15 сүрбэ 8, Халыман дигир улуустарыгар 1-12, күнүһүн 12-17. Дьааҥыга 8-11, күнүһүн 11 сүрбэ, хотугулар арҕаа улуустарга 7-11, күнүһүн 12-16. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 17 градус сылаас этэ, күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сүкүүндэҕэ 3-8 метр атия түргэннээх тыаллаах, бүгүн күнү сүрбэ 8-30 градус куйаас буолуоҕа. Билигин саҥа чааска сонуннар. Үтүө саданан Саха сирэ информационный биэри бүгүҥҥү үлэтин саҕалыыр студия мин Алексей Семенов үлэлиибин. Бэрдигэстээх Аһыма Бэс Күөл бөһүөлэктэрэ ойуур баһаарын сезонугар төһө бэлэмнээхтэрин чуолаан бөһүөлэк тула ойуур баһаарыттан харыстыыр быһыттар уонна минерализованнай балаһалар оҥоһууларын көрө-истэ Саха сиригэр ойуур хаһаайыстыбатын федеральнай ааҕыныстыбатын салайааччытын солбуйааччы Алексей Венгелинскэй Горнай улууһугар тиийэн үлэлээтэ. Сырыы кэмигэр Рослесхоз тэрилтэтэ Саха сирин 15 нэһилиэнньэлээх пуунугар ойуур баһаарыттан көмүскэнии саҥа ньымаларын эксперимент быһыытынан киллэрдэ. Олор истэригэр Бэрдьигэстээх, Аһыма уонна Орто Суут бөһүөлэктэрэ хабылыннылар. Саҥа ньыма төһө көдьүүстээх буоларын быйылгы сайын көрдөрүөхтээх. Республикабыт Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев ааспыт сылга федеральнай правительствоны кытта, дойдубут президенин кытта үлэлээһинин түмүгэр быйылгы сылга ойуур хаһаайыстыбатыгар улахан үбүлээһин көрүлүннэ. Биһиги улууспутугар Якутлес ресурс, авиалесохрана тэрилтэлэригэр штаттара эбилиннилэр. Онон сүрүннээн биһиги быйылгы сыллааҕы пожароопасный сезоҥҥа хаһааҥҥытаар даҕаны ордук бэлэмнээхпит диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Дьокуускайга Звезднай диэн саҥа түөлбэ тэтимнээхтик оҥоһуллар. Быйыл А блокка сэттэ дьиэ бүтүөхтээх. Ол аата 26 тыһыынча квадратный метр иэннээх тутуу силигэ ситиэхтээх. Ону тэҥэ бу сылтан аны иккис С блокка 10 дьиэни тутан саҕалыахтара, онтон бастакы түһүмэххэ сэттэ дьиэни тэҥинэн тутан сотору көндөйдөрүн бүтэриэхтэрэ. Сорохторо өссө ситтэн биригээдэлэр иһирдьэ истиэнэтин таһаараллар, бетон муостаны куталлар, канализациятын, уотун тардан эрэллэр. Бу сэттэ саҥа тутуу биэстии сэттэлии этээстээх буолан, хаарбах дьиэлээхтэр көһөн киириэхтэрэ. Уопсайынан Звезднай түөлбэ 2027 сылга олорчу бүтэн, 30 дьиэ оҥоһуллуоҕа, онно 11 тыһыынча киһи олохсуйуохтаах. Быйыл хагаланар оскуола тутута 990 миэстэлээх уонна детсад 315 миэстэлээх. Уонна тугу хагалыыбыт поликлиника 600 миэстэлээх, 600 посещениялаах. Онон үлэ тиҥээһиннээхтик бара турар. Вот, уопсайынан бу квартал тутуута 27 сыл кэбитиэхтээх. Оскуоланы детсады сектор С тутабыт. Уопсайынан барытыгар шаговая доступность диэн баар буолуохтаах, ол иһин квартал ортотугар түһэн тураллар. Холобура бу дьиэлэртэн, анараа дьиэлэртэн чугас буоларын курдук гына. Мин үлэм диэн киин куоракка баар офис нөҥүө бүгүн мин сайыҥҥы үлэм диэн ааттаах үлэ дьаарбаҥката 14-тэн 18-тарыгар диэри саастаах оҕолорго анаан ыытылынна. Дьаарбаҥкаҕа 200-тэн тахса оҕо сайын кылгас болдьоххо үлэ көрдүүрүн туһунан сайаапка киллэрэн биэрдэ. Онтон тэрээһиҥҥэ 12 тэрилтэ 92 вакансияҕа үлэһит көрдүүрүн биллэрдэ. Сүрүннээн фотограф, официант, СММ менеджер, оҕуруотчут, экскурсовод курдук идэлэр сайыҥҥы өттүгэр тиийбэттэрин бэлиэтииллэр. Санатабын, мин үлэм офис бу иннинэ муус устар ыйга сэттэ тэрилтэни кытта сөбүлэҥ түһэрсэн, 70 оҕону үлэннэн хааччыйбыта. Сүрүн болҕомто ууруллар бастакыннан биһиэхэ учетка КДН-ПДН турар оҕолорго, элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ уонна тулаайах оҕолорго. Бүгүҥҥү ярмаркаҕа 12-тэн 12 тэрилтэ кытынна, тоҕуһунтан тахса үлэ миэстэтэ көрүлүннэ. Сокуон быһыытынан үлэ биэрээччилэр бэйэлэрэ самостоятельно эмиэ үлэҕэ ылыахтарын сөп. Онтон центр занятости нөҥүө ыллахтарына эбии хамнастарыгар материальнай поддержка көрүллэр. 5 тыһыынча 7 сүүс солкуобай буолар. Саха сирин үрдүк үөрэх кыһаларыгар 2022-23 сылларга барыта 6 115 бюджет миэстэтэ арыллыаҕа. Бу көрдөрүү былырыыҥҥыттан 1 тыһыынча кэриҥинэн элбээтэ. Докумуоннары хомуйуу бэс ыйын 20 күнүттэн саҕаланыаҕа уонна от ыйын 25-игэр түмүктэниэхтээх. Онтон 27-иттэн саҕалаан куонкурус испииһэгэ тахсыаҕа. Үөрэх уонна наука министрин солбуйааччы Михаил Присяжный иһитиннэрбитинэн куонкуруска Олимпиада кыайыылаахтара кытталлара ирдэммэт, кинилэр быһалыы туттарсыахтара. Бэҕэһээ спорт министерствотын уонна саха биллэр бөҕөһө Виктор Рассадин тус ыҥырыытынан грекки римни тустууга Олимпиада икки төгүллээх чемпиона, Россия спордун үтүөлээх маастара Роман Власов Дьокуускайга ыалдьыттыы кэллэ. Ааттаах суоллаах бөҕөс Ил Дархан Айсен Николаевтыын көрүстэ, Роман Дмитриев аатынан Олимпийскай эрэллэри иитэр училищеҕа сырытта. Модун спорт киинигэр мастер-класс, автограф сессия биэрдэ. Бүгүн Олимпиада чемпиона Хаҥалас улууһугар эдэр тустууктары кытта көрсүөҕэ. Бу кэмҥэ тахсар сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, ийэ хапытаалын туһанан дьиэ туттарга атыылаһарга тус сыаллаах сойуом программатын туһунан кэпсэтэбит. Биһиги студиябытыгар ыалдьыттыы кэллилэр. Республикабыт бастыҥ финансовай кооператива Алмаз кредит сервис үлэһиттэрэ. Алмаз кредит сервис кредитнэй отделын салайааччыта Анна Михайлова, үтүө сарсыарданан. Уонна Алмаз кредит сервис пиар-менеджера Валентина Слепцова. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Ото бастатан туран биһиги туох баар Сахабыт сирин олохтоохторун, көрөөччүлэрбитин, паайдаахтарбытын бу үрүҥ тунах ыһыахтар саҕаламмыттарын итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит уонна то уйгулаах, быйаҥнаах сайын аастын диэн баҕарабыт сөп. Онтон то билигин биһи күөххэ үктэннибит, холобур хас биирдии киһи түбүгэ элбээн, ким дьиэ туттарда, ким сайыҥҥы сынньалаҥын былаанныыр, ол курдук онно сиэттэрэн биһи Алмаз кредит сервиска дьиэни уоту тупсарар программа көхтөөхтүк үлэлии турар сөп. Бу программа буллаҕына ийэ хапытааллаах ыалларга барсар. Барсайдык эттэххэ, холобура дьоннор Алмаз кредит сервистан дьиэ уот туттарга, эбэтэр атыылаһарга анаан сойуом ылаллар, уонна ийэ хапытаалан ылан сабан кэбиһэллэр. Бу судургу уонна түргэн буолан дьон маны хөбүлээн туһанар, уонна били ааспыт да сыл ылан көрдөххө 116 ыал дьиэлэнэн уоттанан олорор диэн этиэххэ наада. Уонна бу Саха АССР тэриллибитэ 100 сылыгар аналлаах эмиэ бу сүүйүүлээх акцияны эмиэ бэлэмнээн олороҕут. Аха, биһи сибулаҕана уурунуу түнэн сонуммут диэн биһиэхэ ол программабыт уурунуу программата бар 100 лет ЯССР диэн. Бу программа үчүгэй диэн бастакытынан баара суоҕа 1 тыһыынчаттан саҕалаан арыйыахха сөп, иккиһинэн буллаҕына биһи болдьоҕун программа болдьоҕун 4 ыйтан 2 сылга дылы бэйэбит көрөн талабыт сөп. Онно үсүһүнэн буллаҕына бу улахан сүүйүүлээх розыгрыштаах оонньонор. Аха, онно булана Сахабыт сирин бары хүрбэ түөт филиалынан бу программа арыллан үлели турар. Бес ыйын 30 күнүгәрлы ыйттан кыракый халла. Аха. Олох кылгас кэм хаалла дии. Онно бу уруулаах программабыт улахан розыгрыштаах. Саха сирин сирбит дьон бар дьонугар анаан биристери талаатаабыппыт. Онон 10 тыһынчаттан саҕалаан уурдахха, бу сто лет ЯССР программанан уурун оҥордоххо, улахан розыгрышка кыттаҕыт. Сүрүн бириис буолар 100 тыһынча уу харчынан. Оннуттан Саха сирин кэрэ айылҕатын көрөр кыах бэрэбит кыайыылаахтарга. Ол эбэтэр Өлүөнэ очуостарыгар икки киһиэхэ анаан путевка. Буотама уонна Амма өрүс тэринэн устан кэлии уонна Хаандыга хайаларын дабайыы. Наһаа билсэр дьон ханнык нүмеринэн билсиэхтэрэ, эһигини хантан булуохтара? 4 5 5 онно биһи алмазкредит.ру сайтпытыгар билсиэхтэрин хөп. Аха, оннотон туох биһи Сибиир наһаа чуһалыннаах кэлэн олоробут сөп. Биһиги булааны туох ким сынньаналаҥын былаанныыр Сочи куоракка муора үрдүгэр турар Колизей диэн биһиги гостевой дьиэбитигэр хака хэрэн бара олохтоохторун уонна паайдаахтарбытын сынньана кэлэргитигэр ыҥырыахпытын баҕарабыт. Алмаз кредит сервис пайщиктарыгар анал чэпчэтиилээх сыана олохтонно диэн этиэхпитин баҕарабыт. Сиһилии манна көстөр экраҥҥа көстөр нүөмэринэн кэлэн билсиэххитин сөп диэн. Аха, ханыннаахпыт. Онон дьэ самаан сайыны көрсө бу олохтоохторгутугар туһанааччыларгытыгар эһиги оттон чэпчэтиилээх аахсыйалары быстала суох ыытаҕыт диэн дии. 103 дьыала диэн бырайыак баар бу туһунан. Аха, сөп. Маны таһынан биһиэхэ буллаан Алмаз кредит сервиска эмиэ бу Саха СССР тэриллибитэ 100 сылын көрсө буллаҕа дии. Туох бар бары филиалларынан 103 дьыала оҥоруоххайын диэн бырайыак оҥорбуппут. Бу бырайыакка биһиэхэ паайдаахтарбыт кыттыһаллар, уонна любой хайа баҕара олохтоох кэлэн кыттыһыан сөп. Уонна араас кырдьаҕастарга көмөлөһүү, үп-харчы өттүнэн уроктары ыытыы курдук үчүгэй дьыалалары оҥоруохтаахпыт. Биһиги атырдьах ыйын бүтүүтүгэр дылы. Аха. Вот. Онно төсө биир сүрүн сонуммут диэн бу билигин кэлэн иһэр ыһыаҕынан сибээстээн дьон-сэргэ барыта долгуйа кэтэһэ сылдьар бэлиэ күнэ буолар. Онно бу биһиги кооператив Алмаз кредит сервис үгэс буолбут быһыытынан номинация олохтоон олоробут. Норуот баатыра диэн. Билэргит курдук бары элбэх киһи уоттаах, күөстээх дыгын оонньууларын долгуйа кэтэһэллэр. Онон күндү доҕоттор, сөбүлүүр спортсменгытыгар куоласкытын биэрэҥҥит, бэйэҕит биһирэрбикитин билэриэххитин син. Бу куоластааһын ыһыах күннэригэр ыытыллыаҕа. Ханна ыытыллары? Ыһыах күннэригэр онно же ыһыах онлайн барыаҕа, онлайн буолуоҕа. Сайтпытыгар көрөөрүҥ. Отол куолас түмүгүнэн туох буолуохтааҕый? Оттон кыайбыт народ народ биһирэбилин ылбыт спортсмен анал бириистээх буолар биһигиттэн, биһиги кооперативпытыттан. Оннуттан бүгүн эфиргэ да холбоспут күндү көрөөччүлэрбитигэр биһиги кыра бириистээх кэлэн олоробут. Онно бу иннинэ кэпсээбит анал целевой соём программабыт туһун туһунан сэһэргиэбит буоллахытына, холобура биһи офистарбытыгар кэлэҥҥит биһиги НВК диэн кодовай тыл эттэххитинэ биһиги сиһилии туох докумуон наадатын, хайдах суроктааҕын кэпсиир анал чек-листеры бэлэмнээтибит, онно тэһини барыгытын күүтэбит, онно сиһилии кэпсээн-ипсээн биэрэхпит диэн Махтанабыт. Ити курдук Саха сирин олохтоохторо Алмаз кредит сервис өҥөтүнэн эһиги туһаныҥ уонна НВК диэн бу кодовай тылы эттэххитинэ өссө чэпчэтии баар буолуо диэн эттигитти. Аха. Валентина уонна Анна кэлэн ыалдьыттаабыкытыгар махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит билигин рекламаҕа тохтобул. Үтүө сайаҕас сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит аҕыс чааһы 15 мүнүүтэ ааста уонна билигин сарсыардааҥы сулустарбыт тугу түстүүллэри сүбэлииллэри гороскоп. Хой, бүгүн дьону кытта алтыһарга үчүгэй күн, барытыгар аһаҕас буол, саҥаны сонуну билиэххин сөп. Киэһээни дьиэ ис-тас үлэтигэр анаа, буору оҕуруоту кытта үлэ санааҕын аралдьытыа. Оҕус, үп-харчы чааһыгар болҕомтолоох буол, былааннамматаҕа тылаһартан туттуна түс. Үлэҥ табыллар кыахтаах, барытыгар чэпчэкитик сыһыаннас, эккин-сииҥҥин, туруккун көрүн. Игирэлэр, сарсыарда өттүгэр түргэнник уонна сорунуулаахтык үлэлиириҥ ордук. Саҥа дьыаланы саҕалыырга үчүгэй күн, дьону кытта түргэнник уопсай тылы булуоҥ. Араак, дьону кытта алтыһарга табыгастаах күн, атыттар тугу баҕаралларын тутатына таайыаҥ. Саҥа сонун билсиһии баар буолуон сөп, бу доҕордоһууга тиэрдиэҕэ. Хахай, атыттартан көмө күүппэккэ бэйэҥ кыайар хотур үлэҕинэн дьарыгырдаххына элбэҕи ситиһиэҥ, дьиэ кэргэҥҥэр болҕомтолоох буол. Кыыс, кыраҕа да болҕомтоҕун уураҕын. Бу улахан дьыаланы быһаарсаргар мэһэйдиир. Күн маҥнайгы аҥаарыгар кыра харгыстартан санаарҕаама, эйиэхэ барыта санаа хоту табыллыаҕа. Ыйааһын, мээнэ итэҕэйимэҥ, араас сиртэн кэлэр иһитиннэриилэргэ болҕомтолоох буол, аралдьыйарыҥ олус элбэх, ардыгар оҥоруохтаах дьыалаҕар хомулларыҥ уустук. Скорпион, элбэх үлэлээх, таһаарыылаах күн үүммүт. Бүгүн олус сэниэлээххин, барытын кыайа тутаҕын. Санааҥ бөҕөх, үлэҕэр, тус олоххор өрө көтөҕөр түгэннэр күүтэллэр. Охчут, сарсыардаттан сүрэҕэлдьиэх санааҥ кэлэр. Ол эрээри күн ортото бу туругун ааһыаҕа. Элбэх саҥа түбүктэр күүтэллэр. Киэһээни чугас дьоҥҥунуун атаар, үтүө сынньалаҥ үөрдүөҕэ. Чубуку. Бүгүн элбэх туһалааҕы бэйэҕэр уонна тулалыыр дьоҥҥор оҥоруоххун сөп. Ис санааҥ сөптөөх быһаарыныы ыларгар көмөлөөх буолуоҕа. Харчыга болҕомтолоохтук сыһыаннас. Күрүлгэн. Күүппэтэх өттүгүттэн араас быһылаан үөскээн былааҥҥын алдьатыан сөп. Ол эрээри эн холкугун барытыгар тулуурдаахтык сыһыаннастаххына, үгүс дьыаланы кыайа-хото тутуоҥ. Балыктар. Хас да дьыаланы тэҥинэн үмүрү тутаҕын, онтон астынаҕын, санааҥ кэлэр. Бэйэҕэр уратыны арыйартан толлума, инниҥ хоту эрэллээхтик үктэнэн ис. Самаан сайыммыт кэлэн сибэкки дьөрбөтүн биһиги үүннэрэбит уонна тиэргэммитин даҕаны киэргэтэбит оннуттан самаан сайыммыт бэйэтэ даҕаны бэлэхтиир ол кэрэ көстүүнү Орхидея сибэкки быыстапката тэриллэн үлэлии турар онуоха Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет ботаническай саадын үлэһитэ бу сибэккини хайдах сөптөөхтүк көрөр, харайар туһунан туһалаах сүбэлэри билигин көрөбүт, истэбит. Үтүө хазарынан буолуохтун күндү көрөөччүлэр, биһиги бүгүн ХИФУ ботаническай саадыгар кэлэн турабыт. Манна дьэ олус кэрэ сибэкки орхидея быыстапката буола турар. Манна уопсайа сибэкки 5 көрүҥэ, ол эбэтэр 131 сибэкки үүнэн киэркэйэ тураллар. Толору сибэккилээх быыстапкаҕа киирэн кэлээт, остуоруйа алыптаах эйгэтигэр тиксибит тэҥэ сананаҕын. Орхидея сибэкки Сахабыт сирин айылҕатыгар уопсайа 28 араас көрүҥэ үүнэр. Онтон 22 арааһа Кыһыл кинигэҕэ киирбитэ. Үгүс дьон орхидеяны интэриэһиргииллэрин, сөбүлүүллэрин, үүннэриэн баҕалаахтарын бэлиэтээн, Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет ботаническай саадын үлэһиттэрэ дьиэҕэ үүнэр орхидея быыстапкатын тэрийэргэ санаммыттара. Элбэх киһи сөбүлээн уонна билэн үүннэрэр фаленопсиһа баар, анцидиумнар бааллар, камбриялар, мильтониялар. Орхидеяны үүннэрэр ыарахана суох. Главное, өйдүөххэ наада туоҕу хас биирдии көрүҥ бэйэтэ тус-туспа условияҕа үүнэрин сөбүлүүр. Холобура, бу кашпо туһунан кэпсэттэххэ, бу фаленопсис маннык дьэҥкир кашпоҕа үүнүөхтээх. Тоҕо диэтэргин силиһэ эмиэ фотосинтезка туохтуур, фотосинтезтыыр. Онтон холобура бу анцидиум оннукка наадыйбат, ол иһин боростуой то киһи биһи дьэҥкирэ суох кашпоҕа үүнүөн да сөптөөх. Ити кашпотун туһунан кэпсэттибит, аны уу кутуутун туһунан кэпсэтиэххэйин. Эмиэ анцидиуму уонна фаленопсиһы пример курдук оҥостон бараммыт. Бу көрөҕүт дии анцидиумга дьиибэ баҕай бөлтөхөр баар. Бу бөлтөхөй аата псевдобульба диэн ааттанар. Бу манна үүнээйигэ наадалаах питательнай элеменнар, наадалаах уута, игинэ барыта манна баар буолар. Уонна холобура хорох хаһайкалар этээччилэр дьимин орхидеям турар уонна олох хивеккилиэн баҕарбат диэн. Ону холобура бу бульба хаддар маннык туохта бөлтөйөн эрэрэ көстөр. Ол көстөн истэҕинэ уутун кутан тохтоон хаалаҕыт. Оччоҕуна ол туох курдук оччоҕуна үүнээйигит сибэккилиир. Онтон бу фаленопсис инник туохтара приспособлениелара суох эрээри туохтуур. Кини сибэккилиирин туһугар разница температура оҥоруохха наада. Маннык цветочная стрелката таххан истэҕинэ күнүс сылаас, онтон түүн сөрүүн соҕус гынабыт. Ол эбэтэр күнүс 26 градус, 26 хүрбэҕэс, түүнүн 14-16 градус буоллаҕына, оччоҕуна сибэккилэрэ дьэ тахсаллар. Наар биир кэм биир температура буоллаҕына, цветениета буолбат. Кэрэ көстүүлээх сибэкки быыстапката бэс ыйын 12 күнүгэр диэри ыытыллар. Талан ылбыт орхидеяҕыт салгыы дьиэҕитигэр үүнэн киэркэйиэн сөп. Онуоха сибэкки өр тыыннаах турарын туһугар сөптөөхтүк харайар условияны ботаническай саад үлэһиттэрэ сүбэлииллэр, амалыыллар. Сибэккиини атыылаһан баран, выставка бүппүтүн кэнниттэн, 12 чыһыла кэнниттэн ылыахха хөп буолар. Ону хорох дьоннор тохтааччылар бу ото сибэккилэн бүтэр буллаҕа ону хайгаҥҥа диэригин диэн долгуйааччылар. Ону мин этиэхпин баҕарабын, бу орхидеялар уопсайынан сылга иккитэ, ардыгар үстэ, хорох дьоннор даже түөттэ биэстэ сибэккилетеллер диэммин. Сибэккилиир бириэмэтэ 3-4 неделя болар среднем. Онтон хорох дьоннор аҕысты ыйга диэри сибэккилээх туруораллар үһү орхидеяларын. Онно буллаана эмиэ ити кэпсээбит условиябытын иин бартын тутуһуохтарын наада. Виктория Попова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, бэс ыйын тохсус, онус күннэригэр Российская Федерация физической культура уонна спортка үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын үтүөлээх тренера, СССР спордун маастара Валерий Петрович Керемяһап кэриэһигэр көҥүл тустууга Дьокуускай куоратка аһаҕас чемпионат буолар. Бу туһунан билигин кэпсэтэбит. Валерий Керемясов кэриэһигэр көҥүл тустууга Дьокуускай чемпионатын туһунан Дьокуускай куорат спортка управлениетын начальнига Константин Семенович Бурцев, үтүө сарсыарданан. Үтүө сардан. Уонна күрэхтэһии сүрүн судьуйата Станислав Егорович Афанасьев биһиэхэ ыалдьыттыыллар. Дьэ, оннуттан бу күрэхтэһии туһунан хаһааҥҥыттан аан бастаан эһиги тэрийэн ыытаһыдьаҕыт, үтүө киһи аатын үйэтитэр көллөһөр буоллаххыт дии? Дьэ, историята ылан көрөр буоллахха, Дьокуускай куорат көҥүл тустууга чемпионата Советскай Союз саҕана буолбута ыраахтаа дии. Оттон бу туох Советскай Союз хуох буолтун кэннэ куорат чемпионатын хаалаан ыытыахха диэн мин 2007 сыллаахха күһүн үлэлии кэлбитим Дьокуускайга. Онно 2007 сыллаахха бу Валерий Петрович Керемясов уонна Прокопий Семенович Иванов булан киирэннэр бу чемпионаппытын хаттаан сөргүтүөххэ, ыытыахха диэннэр тыл көтөҕөннөр, онтон саҕалаан ыппыппыт. Оттон бу хомуйуох иһин 2016 сыллаахха Валерий Петрович биһи кэккэбэтиттэн туораабытын кэннэ эһигити тааҕалааммыт биһи бу күрэхтиигини кини кэриэһигэр ыытар буолбуппут. Иннинэн дьэ бу туоха пандемия да кэмигэр тохтообокко ыытан кэллибит. Традиционно бара турар. Ити эппиккэ курдук бүгүн кэлэр уонна мандаакка буолар күннэрэ. Онтон хасыҥыттан күрэхтии саҕаланыаҕа. Ол туһунан Станислав Егорович бэйэтэ үчүгэйдик кэпсиэҕэ күрэхтии хааммытын. Оттон бу ханны баара күрэхтии бэйэтэ сыаллаах, хоруктаах, тугу эрэ туохха эрэ бэлэмнээх курдук ыытыллыахтаах. Онон биһи бу куорат чемпионата наар урукку да сылларга ыытыллар кэмин наар туохта спорт министерствотын кытта сүбэлэһэн эти спортивная подготовкалар кытта туохтаан ханна эрэ уолаттар тустууктар бэлэмнэригэр диэн күүстээх тустууктар бары кыттыыны ылалларын курдук наар сыаллаах хоруктаан бу буолар күнүн онно анаан ыытабыт. Онон бу күрэхтиибит эмиэ туспа суоллаах хоруктаах. Билигин биһи күүстээх тустууктар бу бары бэс ыйыгар чемпионат России кыттыахтаахтар Кызыл куоракка. Ол иһин бу онно бу контрольный схваткалар курдук буолуохтаахтар. Онон убаастабыллаах тустуугу тустууга сүгүрүйээччилэр, көрөөччүлэр кэлэн биһиги бу Модуҥҥа буолар спорт комплекска онно кэлэн көрөргүтүгэр уонна бу биһиги кырдьык лидер тустууктарбыт Россия билимигэр хайда бэлэмнээхтэрин кэлэн көрүөххүтүн сөп. Станислав Егорович, сүрүн судьуйа быһыытынан үлэлиигит хамныгыт, оннуттан быйылгы күрэх хаамыытын туһунан. Бүгүҥҥү күрэхпит икки аҥаартан уже мандаппыт саҕаланар. Бүгүн уже кэлии буолар, тустууктар бары мандаты тренердер бараллар. Онтон 5 часка уже жеребьевка буолар. Жеребьевка буолбутун кэннэ сарсыарда аҕыс аҥаарга хассын ыйааһын. Инте ыйааһыммыт где-то 30 мүнүүтэ курдук буолар. Онтон сразу уонтан күрэхтэһиибит. Уонтан тустуубут буолар. Оннуттан киэһэ финалбыт 6 часка дылы буолар. Бу 2 күн устата ыытыллар дии. Тусаяпкалар номну киирэ хаталлар кыттааччылар холобурдаан бу аттаах суоллаах бөҕөстөр бүтүн кимнээх кытталлар? Онтон бу бүгүҥҥү тустуу саамай Россия туста бараары сылдьар уолаттар бу бары тустуохтара. Ону тэҥинэн бу Саха сирин спартакиадата буолаары турар Уус Алдаҥҥа, Бороҕоҥҥо. Онон онно онно бэлэмнэнии эмиэ улахан тустуктарбыт урук. Оттон эмиэ бу спартакиада бэлэмнэнии тустуута буоларынан туохтаан оттон туох тустуубут арыйдаҕына участник элбиирэ буолуо диэн, сүүстэн тахсара буолуо диэн былааҥҥа киирэр. Оттон Виктор Ассадин иҥин ити билиҥҥи тустуу уолаттар Герман Устинов иҥин тусталлар. Барбааллар. Бары кэлиэхтээхтэр дии. Бүгүҥҥэттэн ханна диэдибити өссө төгүл бу истээччилэргэ билигин Дьокуускай куорат олохтоохторо кэлэн көрүөхтэрин сөп. Бүгүн мандаты бастаан Дюршатри икки аҥаартан саҕалыахпыт уонна жеребьевканан наһаҕалыахпыт. Онтон сарсын тустуубут бу Манчаары киин Модуҥҥа хасса да уон чаастан сүрүн күрэхтэһиитэ тустуута саҕаламмытынан барыа. Сөп, дьэ, махтанабыт. Ол курдук күндү көрөөччүлэрбит бэс ыйын тохсус онус күннэригэр бүгүн хассын Российская Федерация физической культура уонна спорка үтүөлээх үлэһитэ Валерий Петрович Керемяхов кэриэһигэр көҥүл тустууга бу күрэҕи эһиги кэлэҥҥит көрүөххүтүн, оннуттан тэҥҥэ сөбүлүүр бөҕөстөргүтүгэр ыалдьыаххытын сөп. Ыалдьыттарбар өссө төгүл махтанабын. Тэрээһиҥҥит киэҥ далааһыннаахтык ааһарыгар баҕарабыт. Сөп, ыҥырыытыгар махталам Аха. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин олус кылгас рекламаҕа тохтоон ааһыахпыт, онтон салгыы Саха телевидениетыттан бииргэ буолаарыҥ диэн ыҥырабыт. Самаан сайыммыт барахсан өлгөм үүнүүлээх буоллун, быйаҥнаах буоллун диэн баҕа санаабытын бары этэ, тыына, сирбитин-уоппутун аһата уонна махтана сылдьыахха диэн этиэххэ. Бу дьыл бэс ыйын онус күнүгэр 10 чаастан оны киэһэ 8 чааска диэри үтүө үгэскэ кубулуйбут айар үрүҥ түүнэ быыстапка дьаарбаҥка эһигини ыҥырар. Эстрада чаҕылхай сулустара, көрдөөх күрэхтэр оҕолорго аналлаах оонньуулар, суруйааччылары кытта истиҥ көрсүһүүлэр. Буруолу сылдьар саҥа кинигэлэр сүрэхтэниэхтэрэ, улахан чэпчэтиилээх атыы уонна араас аахсыйалар. Республикабыт 100 сыллаах үбүлүөйүнэн 100 000 солкуобай уу харчынан оонньотуу, 3 000 солкуобайга диэри атыыластаххытына купонлан оонньууга кыттаҕыт. Ситим нөҥүө атыылаһан эмиэ кыттыаххытын сөп, барыгытын Комсомольскай болуоссакка күүтэбит. Төлөпүөннэрэ 500 156. Бу нүөмэринэн сиһили ыйыталаһыаххытын сөп уонна биһиги биир идэлээхтэрбит бу дьыл кэм устата саха, саха сатаабата суох биэриини эһиги сөбүлээн көрөҕүт уонна бу биэриинэн кинигэ тахсыбыта иккис таһаарыыта таҕыста. Кинилэр ааптардарын кытта Айта Константиновнаны уонна Софья Наумованы кытта эһиги бу айар үрүҥ түүнэ быыстапка дьаарбаҥкатыгар көрсүөххүтүн сөп уонна кинилэртэн бэйэлэриттэн бу кинигэни ылыаххытын сөп диэн иһитиннэрэбит. Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания көрөөччүлэригэр, кыра көрөөччүлэригэр анаан Түннүк Саха Kids диэн сахалыы тыллаах, сахалыы тыыннаах YouTube каналын арыйда. Бу манна эһиги сахалыы мультиктары көрүөххүтүн сөп, сахалыы биэриилэри истиэххитин сөп диэн өссө төгүл санатабыт, кэпсиибит. Уонна түннүк.ру диэн сайт эмиэ анаан-минээн үлэлиир. Бүгүн эйгэ биэрии 12 час 15 мүнүүтэҕэ тахсар дьиэ кэргэҥҥэ туһуланар 60 сыл эн-мин дэһэн, бур-буруо таһааран, олох эргиирин, мускуурун тэбис тэҥҥэ үллэстэн сиргэ кэлбит ытык иэһи чиэстээхтик олорбут, толорбут Хатас олохтоохторо Копыриннартан үс кэлиэнэ төрөппүт тапталыттан маппыт оҕолорго ийэлэрин аҕаларын солбуйбут Ксенофонтовтар дьиэ кэргэттэр бүгүн ыалдьыттыахтара. Россияҕа кэрэ куолар күрэхтэһиилэргэ ситиһиилээхтик кыттыбыт Зарьяна Юмшанова кэлиэҕэ уонна ырыа тойук аргыстаах Гороховтар дьиэ кэргэттэрэ бүгүн 12 час 15 мүнүүтэҕэ Сардаана уонна Александр Лукиннарга кэлэн ыалдьыттыахтара. Көрөөрүҥ, биэриини диэн ыҥырабыт уонна билигин сонуннары болҕойуохха. Республика сонуннарын түмэн таһаара Саха сирэ информационнай биэрии үлэтин салгыыр. Биэриини Алексей Семенов ыытабын. Дорооболорум. Түүҥҥү режими кэһэн ыаллыы олорор дьоҥҥо мэһэйдээбит квартира хаһаайына 20 000 солкуобай төлүөҕэ. Бу маннык түгэн киин куоракка аан бастакытын буолар. Бэлиэтээн эттэххэ, дьиэлээх хаһаайына квартиратын дьоҥҥо куортамнаабыт, онуоха куортамнааччылар түүннэри тыаһаан-ууһаан ыаллыы олорор дьоннору утуппатахтар. Ол иһин ыаллыы олорор киһи өр тулуйбакка суукка үҥсүбүт. Ол түмүгэр суут быһаарытынан моральнай эппиэтинэһи кэһии диэн быһааран, эмсэҕэлээччигэ 20 000 солкуобай төлүүрүн ситистэ. Хамыыһыйа бэрэстэбиитэллэрэ этэллэринэн, бу иннинэ аан бастаан квартира хаһаайыныгар 5 000 солкуобай ыстараап олохтоммута, онно өссө 20 000 солкуобай эбилиннэ. Санатабын, быраабыла быһыытынан бэнидиэнньиктэн бээтинсэҕэ диэри киэһэ 9 чаастан сарсыарда 8 чааска диэри түүн дьон утуйар кэмигэр мэһэйдиэ суохтааххын. Онтон өрөбүл күннэргэ киэһэ 10 чаастан сарсыарда 10 чааска диэри. Сунтаар улууһугар дьиэ кэргэн сыла биллэриллэн олус элбэх көмө тосхоллор үлэлииллэр. Ол курдук ыаллар хаһаайыстыба тэринэллэригэр куурусса, сибиинньэ, ону кытта теплица, емка сыана аҥарыгар биэрэллэр. Элгээйиттэн түөрт оҕолоох Марианна, Сергей Спиридоновтар бу иннинэ оҕуруот аһын олордо иликтэр. Быйыл улуус дьаһалтата дьиэ кэргэн сылынан сыана аҥарыгар теплица уонна туонналаах уу кутар иһити биэрдэ. Онтон элбэх оҕолоох Людмила, Леонид Ивановтар сыана аҥарыгар ол эбэтэр 12 5 мөөх солкуобайга ылбыт теплицаларын уруккуларын салҕаан помидору, оҕурсуну тус-туспа олордор санаалаахтар. Онтон 7,5 тыһыынча солкуобайга ылбыт уу кутар иһиттэригэр муус уутун хаһааммыттара. Ити курдук Сунтаар улууһун сайдыытын тус сыллаах пуондата тыа хаһаайыстыбатын салалтатын көмөтүнэн кэтэх хаһаайыстыбатын тэнитиигэ бэйэ аһын амсайарга аналлаах тосхол көмөтүнэн 375 ыал теплицэлэннэ, 400 ыал аныгы уу кутар иһиттэннэ. Быйыл дьэ саҥа теплица туттаммыт оҕурсуу, помидор үүнээйи олордохпут диэн былааҥҥа сылдьабыт. Маннык элбэх оҕолоохторго улахан көмө этэ. Улуус дьаһалтата маннык программаны үлэлээн бу элбэх оҕолоохторго көмөлөстө, аһара көмөлөһөр наһаа үчүгэй. Теплица ыллыбыт, уонна эбиин икки поросенок ылбыппыт, уонна өссө кууруссабытын кэтэһэ сылдьабыт. Сахалыы ыт диэн киинэ 15 Чебоксарскайдааҕы норуоттар икки этническэй уонна регионнааҕы киинэ фестивалыгар Гран-при хаһаайынынан буолла. Ыт киинэ режиссерунан Дмитрий Давыдов уонна Степан Бурнашов буолар киинэни игровой түһүмэххэ киллэрбиттэрэ. Манна барыта Россияҕа уһуллубут алта хартыына киирбититтэн кыайыыны Саха сирин кинематографистарыгар бэрт кыра бюджетка уһулбут киинэлэрэ кыайыылаах таҕыста. Фестиваль сабыллыытыгар Степан Бурнашов тиийэн кыттыыны ылла, салгыы даҕаны ыт киинэни араас норуоттар икки ардыларынааҕы былаһааккаларга көрдөрөр баҕалаахтар. Саха сиригэр төрдүс төгүлүн ЮНЕСКО шедеврдары Олоҥхо дойдутугар көрсүһүүтэ диэн норуоттар икки ардыларынааҕы фестиваль буолуоҕа. Фестиваль Саха АССР 100 сылыгар уонна Россия норуоттарын культурнай нэһилиэстибэтигэр ананыаҕа. Онтон тэрээһин Үөһээ Бүлүүгэ буолар Олоҥхо ыһыаҕыттан саҕаланыа, ону сэргэ Дьокуускайга театр былаһааккаларыгар ыытыахтара. Фестивальга аҥардас Россия регионнарыттан буолбакка, тас дойдулартан эмиэ кэлиэхтэрэ, холобура Бурятия коллективэ дьиэ кэргэн уус-уран айымньытын көмүскүө. Монголия хамаандата Уртын дуу ырыаны толоруо уонна да атыттар кыттыахтара. Итини сэргэ фестиваль чэрчитинэн этнокультурнай уонна аан дойду норуоттарын нэһилиэстибэлэрин харайыы политикатын торумнуур научнай симпозиум ыытыллыа. Дьокуускайга 33-үс төгүлүн Дьүкээбил уоттара диэн республикатааҕы саахымат күрэхтэһиитэ ыытылла турар. Тэрийээччилэр бэлиэтииллэринэн сылтан сыл күрэхтэһээччи элбии турар. Ол курдук быйыл уопсай 200-тэн тахса күрэхтэһээччи кэлэн кытта сылдьар. Күрэхтэһии түөрт түһүмэҕинэн барар, холобура бастакы түһүмэххэ 10 саастарын ситэ илик оҕолор үс араас бөлөххө арахсан кытталлар. Онтон иккис түһүмэххэ номнуо спортивнай разрядтаах маастар саахыматчыттар кииристилэр. Салгыы саахыматчыттар аны үһүс төрдүс түһүмэххэ күөн көрсүөхтэрэ. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник салгыы күн устата тахсар информационнай биэриилэрбитин көтүтүмэҥ, ситиһиилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, күҥҥүт ситиһиилээх, таһаарыылаах уонна көдьүүстээх буоларыгар баҕарабыт. Бүгүн күҥҥэ үлэ үөрэх таһаарыылаах буоллун. То үөрэхтэн билигин оҕолор сынньана сылдьаллар лааҕыр кэмэ уонна тун экзамеҥҥа оҕолорго, оскуоланы бүтэрээччилэргэ ситиһиилэри баҕарабыт. Кырачаан билиитин көрүүтүн хаҥаттан, саҥаттан саҥаҕа үөрэнэрэ олус биһирэбиллээх Дьокуускай иитээччилэрин түмсүүтэ Арктикатааҕы култуура уонна искусство институтун кытары оҕо күнүгэр аналлаах быыстапканы ыытан турардаах кырачаан худуоһунньуктар үлэлэрин Николай Федоров көрөн билистэ. Тэҥҥэ уруһуйдуубут бырайыак чэрчитинэн Арктикатааҕы култуура уонна искусство үнүстүүтүн живописька уонна графикаҕа хаапыдырата оҕо уһуйааччыларын түмсүүтүн өйөөн институт дьиэтин эркиннэрэ оҕо дьэрэкээн уруһуйдарынан киэркэйдэ. Тэрийээччилэр кырачаан худуоһунньуктар уонна искусство салаатыгар үөрэнэр устудьуоннар ыга сибээстээхтэрин бэлиэтииллэр. Биһи АГИКИ-ни кытта договордастыбыт именно сотрудничество диэн ну социумҥа тахсар гына киэҥ эйгэҕэ тахсар гына бу үлэлэри наһаа сөбүлээтилэр онон бу кыра үлэлэрбититтэн саҕалыахха бу. Кинигэлэр оҕолор бэйэлэрэ оҥорбут, то родителлэр көмөлөһүннэрилээх бу Платон Платонов Айсен диэн биэс эрэ саастаах оҕо. Бу ынырык олох бэйэтэ туспа көрүүлээх, бу кып-кыратык уруһуйдарын ынырык түргэнник оҥорон уруһуйдаан именно динозаврдары, подводный мир иин оҥорор. Бу уруһуйдар нөҥүө оҕолор дьоҕус эрээри бэйэлэригэр олус улахан суолталаах сонуннарын үллэстэллэр, тулалыыр эйгэни, олоҕу көрүүлэрин хоһуйаллар. Бу быыстапка кырачаан уруһуйдьуттар кэрэни кэрэхсии, олоҕу таптыы улааталларыгар тирэх буолар. Именно бу связь времен диэн родителлэр урукку умнуллан эрэр тугу уже күтити диэн буолар буоллаҕа дии. Онно аан бастаан бутун оҥоробуту ыарахан баайыта, онтон хин ылсан били билиҥҥи үйэҕэ фотоаппарат баар буолан үчүгэйдик били бу даже манан сылынан көсүбэтэх родителлэр бэйэ-бэйэлэрин көрс мана өссө хас биирдии родитель эссе уруйбута. Уһуйааммыт иһинэн оҕо оҕону дьарыктыыр кружок бар из студии Чудо краски диэн Чудо краски ол уһуйааммытыгар оҕолор уруһуйдуурга үөрэнэллэр. Кинилэр дууһаларынан сайдалларыгар, кэрэн кэрэхсии үөрэнэллэригэр, аны илиилэрин тарбахтара сайдарыгар наһаа туһалаах, ол иһин оҕолор үөрэ көтө дьарыктаналлар. Бэлиэтээн эттэххэ, аныгы үйэ уһуйааччыта оҕо айар дьоҕура сайдарын туһугар улахан болҕомтотун ууруохтаах. Бу уруһуйдар нөҥүө оҕолор олоҕу көрүүлэрэ көстөр. Учуутал оҕону сөпкө арыаллыырыттан кырачаан киһи инники олоҕо тутулуктаах. Сир талааннаах, дьоҕурдаах оҕолор биһиги республикабытыгар үксүү туралларыгар баҕарабыт. Оттон самаан сайыммытын кытта сэргэ биһиэхэ, биһиэхэ дьэ үөннэрбит, көйүүрдэрбит, кумаардарбыт эмиэ үөрэ-көтө кэлэллэр. Онуттан билигин ыйытыылаах турабын күндү көрөөччүлэргэ бу билигин бу хартыынаҕа биһиги кумаары көрөбүт. Олох киһи хаанын иһэ турар тот кумаар диэн. Бу кумаардарбыт киһи ханнык хаан группаны кинилэр дьэ сөбүлээн иһэллэрин, обороллорун баһаалыста эппиэттээҥ. Бастакы группа дуу, иккис туу, үһүс туу, төрдүс туу. Бу WhatsApp нөмербит таҕыста. Дьэ эппиэттээриҥ кэтэһэбит. Билигин ураты дьүһүннээх, быһыылаах, таһаалаах саха ынаҕа хойуу үүттээҕинэн, минньигэс этинэн биллэр. Миирнэй улууһун Сүлдьүкээлигэр саха сүөһүтүн иитэр хааһынаҕа биһиги биир идэлээхпит Роман Алексеев бу соторутааҕыта сылдьан сылдьыбыта 15 үлэһиттээх саха сүөһүтүн көрөр хаһаайыстыбалаах киһини билигин көрөбүт. Үтүө асырданан күндү саха телевидениетин көрөөччүлэрэ, мин Миирнэ районун Сүлдьүкээр бөһүөлэгэр бу кэлэн турабын. Манна саха сүөһэтин ууһатыытынан дьарыктаналлар. Ол туһунан бүгүн эһиэхэ көрдөрөбүт иһитинэрэбит. Бу саҥа төрөөн сытар кугас ньирэй саха сүөһүтэ буолан улаатан борооскутуйутугар дьүһүнэ үрүҥ-хара эриэн буолан уларыйыаҕа. Хотун иһигэр төрүөхтэринээҕэр аһаҕас халлаан анныгар төрөөбүт ньирэй ыраас, чэгиэн буолар диэн үлэһиттэр бэлиэтииллэр. Бу Мииринэй улууһун Сүлдьүкээригэр баар саха ынаҕын иитэр хааһына сүөһүлэрэ. Аҕыйах сыллааҕыта манна 104 үрүҥ-хара эриэн саха сүөһүлэрин аҕалан, элбэтэн, үксэтэн, Билиҥҥи туругунан төбөлөөҕүнэн 180 тиэртилэр. Быйылгы төрүөх былырыыҥҥытааҕар элбэх диэн үлэһиттэр үөрүүлэрэ үгүс. Үрдүк адаптацияларын аастылар. Уже дойдуланан ханна уже мумматтар тэммэттэр. Бастаан кэлэн муналлар этэ. Алаа сирдэринэн көрдөөн бии оннук үрэх баһа буолан оннук ирбит суох лиэмэддьэ өрүс кытыытыгар дьыллар мэччийэллэр. Хааһын үлэһиттэрэ эдэр идэлээх үлэһиттэр, бэтэринээрдэр тиийбэттэрин бэлиэтииллэр. Кэмиттэн кэмигэр бэтэринээрдэр Миирнэттэн кэлэн ыарыыттан харыстыыр быһыылары биэрэллэр, сүөһүлэр туруктарын көрөллөр. Биһиги устар бөлөхпүт сайылыкка тахсарга бэлэмнэнэн сааскы быһыы оҥоро сылдьалларыгар түбэстибит. Ну, у них хороший приплод сейчас. Здесь адаптировались, как бы они уже местные аборигены, поэтому они уже адаптированы на, с этим климатом. Освоились здесь. Это местная порода аборигены. Они собирались из четырех или из пяти районов Якутии, поэтому они уже акклиматизированы и освоились и к нашему климату, к Мирнинскому. Саха ынаҕын тутан олорор хааһына үлэһиттэрэ 200-чэ ыанньыкка тиэрдэр, субай сүөһүлэргэ туспа хотон туттар былааннаахтар. Саха ынаҕа тымныы кыһыны тулуйумтуотунан, хойуу үүттээҕинэн, аһыгар талымаһа суоҕунан аатырар. Ол курдук тыаҕа тахсан отон угун, бэл диэтэр, эмэх маска тиийэ барытын сиир. Сүөһүлэр билигин күөх окко үктэнэн, хойуу, минньигэс үүтү биэриэхтэрэ. Этин үүтүн амсайбыт киһи барыта биһириир, сыаналыыр. Сардана Худогизова, Роман Алексеев, Антон Иванов, Саҥа күн, Миирнэй, Дьокуускай. Дьэ курдук биһиги тыыбыт хаһаайыстыбата күннэтэ дьарыктаах дьон үксүү элбии туралларыгар баарыбыт билигин кылгас реклама тохтобул. Күндү көрөөччүлэрбит быыстала суохха эппиэттерин ыыта тураллар. Дьэ кумаарбыт биһиэнэ ханнык хаан группалаах киһини бу сөбүлээн оборорун туһунан, сиирин туһунан ыйытылаһа олоробут. Онтон сөптөөх хоруй биэрбит киһи бу саха сатаабата суох кинигэ хаһаайына буолуоҕа. Ото бары группаны тун сирбэккэ талбакка барытын сиир диэн эмиэ хоруйдар бааллар. Олорен дьэ сөптөөх эппиэт кэтэһэн турар хаһаайыны бу кинигэ эмиэ сотор кэминэн ылыаҕа. Кэтэһиилээх күүтүүлээх тэрээһин 15 үбүлүөйдээх олоҥхо ыһыаҕа буолар олох аҕыйах кэм хаалла, биир нэдиэлэ хаалла диэххэ сөп. Оннотон бу улахан тэрээһиҥҥэ Үөһээ Бүлүү нэһилиэгин олохтоохторо, нэһилиэнньэтин олохтоохторо, дьаһалта үлэһиттэрэ эрэ буолбакка бары олохтоохтор күүстэрин, кыахтарын түмэн туран үлэлэһэ түбүгүрэ сылдьаллар, паркалары, сквердэри тупсараллар уонна да атын үлэни ылсаллар. Билигин кэлэр сюжекка көрөбүт. Үөһээ Бүлүү нэһилиэгин тас көрүҥүн тупсарыытыгар дьаһалта үлэһиттэрэ эрэ буолбакка, олохтоохтор эмиэ кыһыллаллар. Чааһынай дьиэлэр уонна тэрилтэлэр тэлгэһэлэрин киэргэтинэллэр, паркалары, сквердары, болуоссаттары уонна түгэхтэй алааһын киэргэтэргэ диэн 25 000 сибэкки рассадатын олунньу ыйыттан үүннэрбиттэрэ. Куораттан сибэкки иһиттэрин сакаастаабыттара айаннаан иһэр, сороҕо сурук-бичик быһыытынан ууруллуохтаах. Билигин улаатан киэркэйэн, сотору кэминэн анаммыт миэстэлэринэн уурталыахтара. Тэрилтэлэр бэйэлэрэ эппиэттиир палисадниктарыгар миэһэбэкки олордоллор уонна материалынан биэрдэхпинэ бэйэлэрин тас өттүн хабааркалаан оҥоһуннулар. Аны эмиэ бэйэм бу олохтоох тэрилтэлэргэ улахан махталбын тиэрдиэхпин баарыбын. Туора турбаккалар бары көмөлөһөллөр. Үөһээ Бүлүү нэһилиэгэр сыста сытар Үөдүгэй нэһилиэгэр эмиэ бэлэмнэнии тэтимнээхтик барар. Манна сынньалаҥ киин үлэһиттэрэ үгүс үлэни ыыттылар. Людмила Егоровна кулун тутар ыйтан тыһыынчаттан тахса рассаданы бэлэмнээбитэ. Аны буоллаҕына түһүлгэҕэ ыһыахтыыр түгэхтэй алааһыгар онно хас биирдии нэһилиэккэ балаҕан тутуллан турар. Ол балаҕаннарга бараары бу сибэккилэр эмиэ бэлэмнэнэ тураллар, онно эмиэ бараммыт, ол балаҕаммытын киэргэтиэхтээхпит. Биһиги Болоҥхо ыһыаҕыгар үс ат комплегин бэлэмнээн турабыт. Аны сэргэ биһиги тэрилтэлэрбитигэр сүрдээх үчүгэйдик сүбэннэн, соргуннан үлэлээммит бу көрөргүт курдук сүрдээх үчүгэй туон синньигэс, нарын көрүөхтэн эрэ кэрэ көстүүлээх талах олоппоһу биһиэхэ Дмитрий Спиридонович Спиридонов аатынан төрдүс нүөмэрдээх оскуола эр дьонноро тутан-хабан оҥорон бэлэх ууннулар. Павел Васильевич Уйгуров салайааччылаах оҕо спортивнай оскуолатын эр дьонноро каникул кэмигэр кыһын хатаран, саас оҥорон чочуйан аҕыйах хонуктаата бу сүрдээх үчүгэй сахалыы боһуомнаах сахалыы мас олоппоһу оҥорон эмиэ аҕалан туттардылар. Маны тэҥэ улууспут нэһилиэктэрэ бары задание ылбыттарын түмүктээн манна хомуйан тураллар. Таҥас уонна сиэл олбохтор, олоппостор, сахалыы иһит-хомуос арааһа, саламалар, тэллэхтэр. Бу эбир хамыйах диэн буолар биһиги Нам нэһилиэгин бэйэтин анал хорудаҕа Үөһээ Бүлүү улууһун норуотун маастара Николаев Лука Николаевич диэн биһиги күтүөттэхпит ол оҥордо. Алгысчыкка туттуллар туохтар буолуохтаах хамыйахтар. Онтон ыһыах аһыллыытыгар уонна сабыллыытыгар кыттыахтаах дьоҥҥо репетициялар бэс ыйын 4 күнүттэн саҕаламмыттара. Дьокуускай куораттан сүрүн хореограф Изабелла Егорова кэлэн оҕолору уонна улахан дьону эрчийэр. Улуус киинигэр уонна чугас эркин турар нэһилиэктэртэн оҕолор 800-тэн тахса буолан лааҕыр быһыытынан сылдьаллар. Бэс ыйын төрдүс күнүттэн тэрилтэлэртэн массовкалар эр дьоннорго уонна кэрэ аҥардарга репетициялар хаҕаламмыттара. Манна быллаанаттан кэрэ аҥардар күн-түүн элбии тураллар, онтуката киһини үөрдэр. Кинилэр быллаҕынаттан долгуннар уонна Кыталыктар, бурҕалар диэн хартыынаҕа киирэн биэрэллэр. Онтон эр дьоннор уустар уонна чэчирдээх эр дьоннор диэн хартыынаҕа киирэн биэриэхтээхтэр этэ. Бу манна буоллаҕына оттон бу уопсай үлэ улууспутугар бара турарын өйдүүбүт. Ол иһин буолуо диэн мин хабаҕалыыбын. Эр дьон кэлиитэ олох мөлтөх. Билиҥҥи туругунан биэһончаны кыайар кыайбат эр дьон эрэ кэлэр. Биһиги буоллаҕына 300 киһини мунньуохтаахпыт. Өрөгөйдөөх ыһыахпыт ыһыллар түгэхтэй алааһыгар тутуулар эмиэ түмүктүүр суолларыгар тиийдилэр. Саамай киинигэр турар сүрүн тутуубут 17 метр үрдүктээх, 12 метр кэтиттээх нарын-намчы хатыҥмыт Аал Лук мас. Үлэ барыытын туһунан Уран дизайн студия биригэдьиирэ Василий Ероев сиһилии кэпсээтэ. Дизайнын оҥорор быраатым Вячеслав Ероев кини уруһуйдаан таһаарбытын олоххо киллэрээччилэр биһи буолабыт. Бу ис конструкцията барыта тимир буоллаады. Бу быйыл буоллаҕына аалык маспытыгар хаҥа материалы тутуннубут. Туох стеклопластик диэн буоллаады научнай тугунан дьиҥнээх мас курдук кутан таһаарабыт. Ону буоллаҕына биир убайбыт Николай оҕонньоро быйыл кыһын оҥордо. Халыыпка кутан. Онтон бу барыта ровно өһөп түбэстэ. Үчүгэй баатык таҕыста. Билигин ити умнаһыгар олоҥхобут геройдарын Ньургун Боотуру, Туйаарыма Куо, дьэ, ити геройдарын паннолары иилиэхпит. Ото сэбирдэхтэр ити ор стеклонан оҥоһуллар. Ол иһин күн уотугар кылабачыйар уонна сыапка баайыллан турар. Инньэн тыастаах тыал үрдэҕинэ үчүгэй музыка курдук бэйэтэ тыаһыыр. Кэтэһиилээх ыһыахпыт буолара чугаһаатар чугаһаан иһэр. Күндү ытык-мааны ыалдьыттары көрсөргө Үөһээ Бүлүүлэр бэлэмнэр. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саҥа күн, Үөһээ Бүлүү. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, оонньуу ити ыйыт вопрос ыйыппытым. Биһиги кумаардарбыт ханнык группалаах киһи бу хаанын сөбүлээн иһэллэр диэн бастакы ду, иккис ду, үһүс ду, төрдүс ду диэбитим. Онуоха үгүс хоруйдар олох кутулла түстүлэр. Онтон саамай бастакы сөптөөх эппиэти биһиэхэ Билайын биэһин биир төрдүн алта нүөмэринэн бүтэр абонент кыайыылаах көрөөччүбүт кыайыылаах үрдүк аатын ыла уонна бу саха сатаабата суох кинигэни биһиги администраторбыт эйиэхэ хайаан даҕаны туттарыаҕынан дьэ эҕэрдэ буоллун биһиги кыайыылаах көрөөччүбүтүгэр махтанабыт. Онтон кумаардар бастакы группалаах бу хааннаах киһини ордук сөбүлээн ситилэр. Кинилэр бэйэлэрэ гурман буолаллар. Онон бу сыкка-сымарга саамай минньигэс группалаах бастакы группалаах киһи буолар. Билигин аны салгыы ыалдьыттарбытын, түмүктүүр ыалдьыттарбытын көрсөбүт, доруобуйаны чөлүгэр түһэрэр киин 30 сылын туһунан кэпсээбит. Инбэлииттэри чөлүгэр түһэрэр республикатааҕы биир кэлим социальнай чэбдигирдэр киин директора Асида Июньевна Алексеева үтүө сарданан уонна инбэлииттэри чөлүгэр түһэрэр республикатааҕы чэбдигирдэр киин култуураҕа тэрийээччитэ Саргылана Алексеева. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Күн хасын бу кииҥҥит үбүлүөйдээх 30 сылын бэлиэтээри олороҕут. Онуттан кииҥҥит туһунан кылгастык биһиги истээччилэрбитигэр, көрөөччүлэрбитигэр кэпсиэххэ. Биһи кииммит 1992 сылга тэриллибитэ. 30 сыллаах юбилейбытын хассынлаар сылдьабыт. Хаамай инникиттэн биһи центрбытын тэрийбит Юрий Павлович Степанов буолар, доктор медицинских наук, заслуженный врач Российской Федерации буолар. Оннуттан кииҥҥит хайдах хайысхалаахтык үлэлиирий, төһө элбэх үлэһиттэр баалларый? Биһи киммитигэр үс биэһин хэттэ үлэһит бар, икки филиаллаахпыт, Средний Колымский филиал, онно Оленекский филиал. Биһи реабилитация после ковида ыытабыт, онно реабилитация после инсульта и травмы. Уонна күн бэҕэһээ бу идэлээх бырааһынньыккытынан эҕэрдэлиибин. Оннутун ситиһиилээх дьэ күн бэҕэһээ бу күҥҥүтүн көрсүүтти Саргылана ситиһиигитин. Биһи бэһэ социальнай эйгэ күнүгэр үчүгэй баайдык эҕэрдэлээтилэр уонна биһи ситиһиибит бастакы миэстэ буоллубут лучшее социальное учреждение в стационарной форме диэн номинации качество и стабильность диэн. Онно иккис миэстэ буоллубут. Саргылана Егоровна культ организаторбыт лучшее активное долголетие пожилых граждан диэннэ номинация хомусотерапия. Ол аата хомуһунан дьону эмтээһин. Хомус нөҥүө дьону эмтээһин диэн. Мин буллаҕына бу научный руководитель кытта Мария Михайловна Прокопьеваны кытта психология салаатыгар үөрэнэ сылдьаммын саҕалаабытым, маныкабын суруйаммын. Ону бу саҥа сүүрээнинэн саха киһитин бу хомус нөҥүө мин арт-терапия курдук ыытаммын настроениятын көтөҕөргө, чөлүгэр түһэрэргэ көмө буоллун диэн бу маннык бэйэм тоқ суруйдум. Ол хомусотерапиянан те всероссийскай конкурска региональный этабыгар кыттаммыт, ото тибэһэҕэ ситиһи битити. Доруобуйаны чөлүгэр түһэрэр киин, ну культураға бу культура кетерлире биккен, ола бетер хомуһунан уонна өссө хайдах быһылаахтык бу культурный программаны үлэлэтэ ҕытый? Биһи буллаана сүрүн хайысхабыт диэн буллаана бу биһи пациенттарбытын кытта биһиги олох 10 күн биһиги сыталлар, 10 күн иһигэр биһиги киннер именно досуктарын күннэрэ эбиттен киһи хайдах ааһарын биһи ол ону мин ону тэрийэбин. Арас мастер-класстары оҥоробут, туохтары ыытабыт, турнирдары ыытабыт, шашки, шахматы, бильярд, теннис курдук көрүҥнэригэр, уонна остуол оонньууларыгар хаамыска хабылык. Ол таһынан оттон биһиги пациенттарбыт олус диэн хөбүлүүллэр ыллыылларын, үҥкүүлүүллэрин, хоһоон этэллэрин араас киһи киирэн сытар буолла. Ол хайдах заезд киирбитинэн көрөммүн, онно били мунньахтаан, көрсүһүү биэчэри оҥорон бараммыт, это бу 10 күн иһигэр бүтэллэрин саҕана күннэригэр отчетный концерт диибит. Инник эргиччи ыыта тураатти. Бу доруобуйаны чөлүгэр түһэрэр киин 30 сыла диэтибит. Бу маныхаттан үбүлүйдээх тэрээһиҥҥэ эмиэ үгүс былааннар, үлэлэр эмиэ бараллара боло де. Биһи буллаана хамы выездной мобильная бригада диэн хана направлениени ылан олоробут. В прошлом году биһи Горный, Бүлүү, Ньурба дом интернаттарга баран үлэлээн кэлбиппит. Онна билигин постковидная реабилитация диэни ыыта сылдьабыт. Онон булна ким кэлиэн баҕалаахтар 25% поражениялаах дьоннору реабилитация ынырабыт. Регистратура эриен Суруйтарыктарын сөп. Билигин биһиги клип көрөр олоробут, клип туһунан кылгастык этиэх. Бу клиппитин 2019 сыллаахха Альбина Аммосова күндэ дискээлин биһиэхэ сытаһыр сылдьыбыта. Ол сытаһыджыбытыгар баһаалыста биһи кииммит бу клиба эбээбит гиммит суох. Онон баһаалыста суруйуохха диэммин кинини көрдөһөммүн. Иккиэн кини тылларыгар мин матыыппар үчүгэй байтык гим хуруллубута. Онтон бу хассын бу күннэргэ бу клиппит сүрэхтэнээр турар. Оннуттан билигин Саха сирин олохтоохторо эмиэ бары көрүөхтэрэ, онон дьэ доруобуйаны чөлүгэр түһэрэр киин 30 сыллаах үбүлүйгүтүнэн биир идэлээхтэргитин эһигини эҕэрдэлиибин. Оннуттан бары үтүөнү баҕарабыт. Билигин биһиги бу клибы көрүөхпүт, күндү көрөөччүлэрбит манан саҥа күн биэриини түмүктүүбүт, этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.